Ich mich schon mal beißen, bevor es losgeht. Steht Landwirtschaftssimulator drauf. Hell oh oh. Hello all. Hell to all. So, folks, welcome back to the Sheriff Park Ranger. If somebody ja a problem actually play the game and you done actually stupid stuff in the beginning of the game, yes, I did it as well. That was the BS01. And I just crashed my car in the beginning, like, because I thought actually there's no crash model, so there's no crash actually. That just can happen there, that your car is just, yeah. You can crash your car. There's actually a symbol on the side, on the dial actually on the right side, after these oil station symbol, you can crash the car. So I flipped also and the stuff, and I came actually by 25% of the, I think, crash model then. So another crash actually into the cabin in here, and I just, symbol was red from, I think it was yellow, orange, and then red. So I restarted the game, make a new game, and it saved poorly actually the game somehow by the new game. Don't ask why. So I came back in a new game. I saw that the car is broken up, has 85% actually on these oil, on the fuel actually on the car. So that was weird. So I just was going out, I just was deleting the save, and let's keep it going. That bug need to get. There is no save option, so if you just play once, you play once. You can't go back and say that reloading the game. You can't go into the cabin or something, saving there, it's not happened. I don't know why. So this is a bad game, 2026, on my list as well. Like, so much actually found this year already in here. I have goat on my feet, better say on my toes, and right now I have it on feet, so that's why I'm home this last, better say this week. It's Saturday, still Saturday. So Monday, Tuesday I was working, and Tuesday in the morning I already found out I have toe problem. I can't barely actually move forward. And so I was going, of course, in work to finish the job done. And since Tuesday midday, actually, I was saying to my colleague, actually, I can't move anymore on that side. And so Wednesday in the morning time, it was completely over with that foot. And so I'm stelzing around actually all the times with two sticks, better say. And since yesterday, actually, my right foot actually starts up with the toe as well, 'cause I jumped around with these 270 pounds all around here in my apartment. And so I have now both feet actually have the same pain, the same swollenness. I just can sit, just can lay down watching Amazon Prime Video or YouTube stuff, or just sitting here my fat ass down and just barely eat something and drinking only actually some water and tea and coffee. Or I was twice actually this week already in the shower. It was crazy that you just can't stand with one leg and This morning I was standing with two lags, of course, but it was swollen, and you're fearing actually slipping once or something, and so I couldn't actually cut my fingernails. So until this is not over, I can't cut my fingernails because they need actually to get a little softer to cut them and all this stuff, you know. So, all right, well, it doesn't matter. It's just, I just downloaded some game, play here and there right now some games because the pain starts to not be so hardcore last 2-3 days actually, because on the feet. So I just played Taser today. I was playing actually these Ghostly Whiskers something, even to platin. That was the first time I touched it, just platinized that game. Awesome game from Nostra Games. I have a playlist here on my, actually, YouTube channel here. My problem is these Whiskers, the Ghostly Whiskers, and these, what's it calling? Sheriff's Park Ranger. I can't find them on YouTube. Is that Sheriff Park Ranger? Nothing. There's nothing to find here. That's shit. And they say it's, what's that? Landscape simulator or something? Something like that. So what the fuck? It's not. But it's listed, and as I was starting up the game, there was no live streamer already, so now we got a live streamer here as well. He plays the game as well, like myself. And may found out that he crashed his car maybe as well. I didn't watch his stream, because I think he uploaded that. So I just bought me the game in the morning time. I'm playing it the second time here right now since an hour. And he uploaded the video 4.5 hours or something, so the game came out for a couple of days. So I'm not the only one playing that weirdo game. The point is, I just download actually other two games as well, just because it's cheap, and I just want to testify cheap games out, and they're sometimes much fun. So, as obliged, actually, Wo Long and Teso and these, what's the other one calling? I can't even remember. Let's just watch what I just playing meanwhile. And I just want to try out the Police Chase Simulator that was on my list, and these Demon's Mistress, Emily Live Show, Ghostly Whispers was actually in my list. And I saw actually these Sheriff Park Ranger, of course. I even downloaded today Asphalt because they just called me and saying me actually, "Hey, we have notified actually you sent us last year actually at the 30th December, second time actually, your attempt about the 100% trophy shit, and you need actually this to, hold on, and Surviving the Aftermath, of course. I just want to play. Just, yeah, that's it actually." So that I downloaded actually these Asphalt Legends Unite again, because these called for a couple of days ago. Told me then they just want to repair actually some of these because they have massive messages about a safe game about 100% on the, what's it calling, career mode. So I downloaded today actually, but I hope that they just recover my save actually to these 43% instead of 100%, that I can get the 800 flag trophy done to get the platin. I wrote them actually. I played the game three times on platin in these kind of 4 months. This is the fifth half month, and that's the fourth PlayStation Network game actually on yours, and I can't solve it actually on these platin. So the problem is because the 800 flag trophy just being not can't be get anymore because I have all these flags by these 1080 flags or something, and I don't have. And then I just make proof pictures last year on November, and December I called them at the beginning, and then the 30 December I wrote them again because I was so pissed. So I think that was the beginning of this. Hold on. Yeah, the 20, the 21. 21, here we go. The 21 that just called me today is actually, I don't know, man. There's so many cans here around 24th because I can't cook. I can't do nothing actually. So I'm doing chicken noodle. I just do only beans, eating out of cans, and sometimes I'm making noodle. Last day actually pizza, and today actually chicken McNuggets. So nothing special. And then, yeah, it should actually help, but ain't help. Pizza don't help, chicken McNuggets don't help, and one soft drink I was drinking before. Yeah, well. I don't care. It's still swollen, and I'm not taking medication. There's actually one medication that gets the, oh my gosh, my English, gets the pee pee out of the blood collected, and just you have to piss more than double times actually a day. And that's the only thing I still have. I don't have these pain regulator or something pills. I ordered one, but actually the cheaper one, the 400 milligram, instead of the 600, 800 or 1200. So I don't need them, you know. Pain is pain. Then, you know, you survive. You're just alive, you know. So I give a fuck. And they're very crazy pains the last 3 days, definitely. So there's much games I wanna play, and just thanks to Gameloft, actually, they called me and let me know, actually, they want to care about my problem. They're very sorry that they didn't actually watch my letter, because twice, actually, I wrote them. I even called them last year, twice as well. So that's good. They came back on the idea. I just was close to block the number because I was so pissed. So as another number appeared on my other cell phone, because I used to say I have two cell phones, if I'm correct, then we can get together in the email. I just wrote actually then my two cell phone numbers, and the same actually after they called me in his cell phone, I thought, actually, let's block that number. I don't know, it's a new year, maybe they're starting up a new campaign of scamming. 1 or 2 minutes later, actually, the cell phone of the other number was calling, and I just say the number. Something's wrong. So it was get on it, and then they say, actually, hey, it's Gameloft, and we received actually a letter from you last year, the second time, and we're sorry about that problem. And yeah, that's cool. While writing, they called back because I called them the first time. And then, I have actually two tickets, the live ticket and these problem ticket. Normally you only can make problem tickets, but as actually being a good research guy, how to find numbers and stuff like that, so I have a, yeah, a live ticket as well. There's no live ticket on Gameloft. There's, what's the other game calling these game publisher? Ubisoft. That is a game, there's a live ticket, or on EA you can have a live ticket because the progress is running. So yeah. All right, but not on Gameloft. Gameloft, yeah. Weird name, I know, Gameloft. Something like actually the power is off. Game Extreme. Ah, that's something better, right? Gameloft. Oh shit, what happened? All right. Yeah. Blah, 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 blah. Let's go in the action. So this time I just wanna not overtake it. Don't wanna crash the car. The car is very needed in the game. So as I told you, I just was quit actually the game because I crashed the car, of course, by purpose. And music sucks. I did it by 11 or something. Click, click, click. The problem is, if you're just doing a new game, which is what's going out, the saying actually, your progress is not gonna be saved. Then you say, "Hooray, my car is crashed. Let's do another new game and crash your car again." No. Somehow the game saves the progress of your car, gives you a new game with the instruction and tutorials. What the fuck? But the car is still crashed and your fuel is still off as well. By 85 it was before. Let's go. So there's no save option, but there's a new game loading option, but you don't see the loading screen. It's just a new game, but it's actually a loading continue, actually, or something. You can't do a new game. You have to delete the save. As a troubleshooting live stream, definitely. So, the only thing what we can deal done here is, yeah, step by step and don't crash your car once maybe or something. Be careful about the car is your life in this game. Oh my God. Coffee, coffee. I need some coffee. I am the T-2000. Coffee. I need some coffee. Bagel, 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 coffee, coffee, coffee. Oh yeah, oh yeah. I like to look into windows. Voyeurism. Jumping Bean. Oh yeah. Can he done a double jump in the midair or what happened? Oh yeah. Let's rape the Lantern. I'm a rapist Lantern, the raper. Oh yeah. Midwall. Let's see. Howdy, partner. Howdy, partner. Howdy, partner. Oh my God. Let's get into this car. Let's get into this car. Howdy, partner. Bagels, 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 bagels. Bagels, sir. Oh yeah. Oh yeah. Already we got 99% of fuel. I like the view, actually. Stop your car! Is there no handbrake? There's definitely no handbrake, man. This is no fun anymore. Check the driver document, ensure the driver, blah, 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 find the car, blah, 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 stop the car, blah, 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 check the documents, blah, blah, blah. You going to jail. You going to jail. Jail. Okay. As we played before, I meant to say all the times, don't crash your car in the beginning because you don't have money to actually repair the car. You can go out, you can do a new game, but the progress will all be the same. You start all over the tutorial, but the car is still crashed then. I don't know how it saves that and says then new game is, continue the game. No, it's a new game, but somehow the car is still crashed. Now you see the symbol actually in the right side down below. Actually, these are some, I don't know what it is. It's not even a wrench symbol or something, but, you know, on the right side of the fuel, there's some symbol there. And as that actually can appear in yellow, orange, and then red. If it's red, you're done. You have to go out of the game, on the console, I mean, delete the game save, come back to the game, a new game, and all over. That's why it's the second live stream already in here since an hour. Bullshit number two. It was my duty. Right, what we have in here? That then. Good. Daily tasks. Check driver's license, Pure Nature. Pure Nature is that actually gives some garbage a chance to get into bins. Save the tourists. Man, I was very close to read "Save the tourists," but save the tourists, save the, come on! I'm reading it, but I was seeing "save the," and then my neck was going actually somewhere else to drink something, but actually my coffee's already off. Terrorists. Save the terrorists. Yeah, yeah. Oh, everything's good. Give a fine. Aha. That's from German, actually calls, like, give a fine, like to say, give them money for free. But actually give a fine is actually to say, all right, give them some, go to jail, give them some, you have to pay for the government something because your car is looking lousy shit or your face is looking like a moon face. Fire extinguisher, just, don't know, delete some fire, right. Resurrection, there should be, I saw in the trailer, you can rescue animals? Even a bear, I think it was in the trailer. Where is that one in here? Like, wrestle with the forest animal. Collect feces from them or what? All right. It's a big one. I wonder myself, I couldn't even survive three times backward forward into the cabin and my car was crashed. How the hell should, what we dealing done right now, we're not going to the end trace the park, we're just dealing whatever it is, the daily task. Because actually, you know, I'm new in here, I don't know what the hell's going on. When my shift starts even on, I give up. They say $1,000 you have to deal done on a one day. There's no time. There's no time. Let's do $1,000 on a day. Okay, we can't deal done that stuff because actually progress says twice, three times, three times, three times, twice. Hey, hold on. The last time we just did that on the BS1, that was actually check a license twice. Pure Nature, three times. Save Tourists, fine, and the fire something was always on two. Only the Pure Nature was on three. The other one was on twice we have to deal done that stuff. So it's a randomized stuff. That's crazy. That's so far actually in 1 hour into this game. Huh. And I swear, this is the second game I play actually today by, I don't know the game, let's play it. That Ghostly Whiskers or something I just played. Last week I just saw a trailer, I say, all right, it's a Nostral game. You have definitely a chance after actually Mole Hidden Miners or something they're called, and then these 28 Days train wreck. There was another game with the fishing net and something, collect the gems or something. And the fourth game was actually right now the Ghostly Whispers or something. Whiskers. Whispers, yeah. In my brain, maybe. Where that came from. So is there some other view, maybe? Bird eye or frog leg or armpit view? Or the engine, man. There, the engine. Yeah. We already look at that. We 3%, we just give away, but do nothing. I know where actually to collect some garbage. Oh my God, you can't even use a hand. Oh my God. My biggest problem is we have already 4% just gone already. The fuel, 5%? Are you kidding me? Oh, what happened? Follow the GP. Hey, why must it be big? I don't see the track, man. Where to go? Oh, where's the handbrake, man? Handbrake, dude. Yes! Oh my God. What happened? I go to the oil station. How much I need to pay? Nothing, right? Huh? Ah, all right. Yeah, I have to park. To exit. What the hell? You try to overrun yourself? Nicht dein Ernst, oder? Okay. I can't pay. Hey, this is weird. You're just acting like an idiot. Yeah, I know. No, everything's good. I don't have the money for shit like that. If you don't can pay, it don't reloads the fuel, American. Okay, but it says insufficient funds. It's like actually that dude has not even a bank account. You piece of shit. Howdy, boy. I'm an illegal immigrant and playing actually a sheriff park ranger. Yeah! Woo-wee! Excuse me. Oh man, sorry. Normally I have the microphone on my right side, my left side, actually peel up on the headset, but this is actually just cable, stupid stuff. So I coughed full in the microphone because, you know, I'm so sorry about that. Holding my hand in front of actually my mouth, and I just coughed actually to my shirt. So there is actually the microphone as well. Sorry for that one. There's a dude, right? And there's something else somewhere else. I just wanna run here a little bit around. Yeah, that's running, by the way. The T-2000. Wow, I'm coming for you. Where do you want to go? Hey, you, pile of garbage. Oh, he's turning around. Like I should say, I have to deal something in action here. I can't deal something with that. I'm teabagging you in air. Oh my God. Well, what is this shit? Oh, okay, I can't find garbage right now. It's not all the times in the same place. So I deleted the game save. I came back. 'Cause there are no new game. If you have a new game, it's not a new game. It starts all over, but the car is still actually fucked. So there's no saving, there's no loading, I think. I think something's wrong with the car behind. It was smoke or something. Let's go to this mobile home. Where's this garbage? There was always garbage here laying around. I was behind the hill, right? Hold on, hold on. Ah, come on, run faster or something. Is there a run button? There's only a jump button. Nothing. What is this? You have poo-poo in your pants or something, this crack. Pula madre, man. God, thanks, I stopped actually the siren. The first time I just did that, man, the siren was annoying. But there's no garbage as well. No. That's weird. Come on, big boy. There's nowhere garbage to find. Man, that was my first trophy to get the garbage done. Then I tried to refill actually automatically by myself in the car itself. I couldn't. They say actually insufficient for the funds. So no money actually to refill the car. And what just happened? Was that the yellow car in the back? Nothing. I don't know why it's just standing there. Let's check them out. And then it just give me just a trophy to trying to refill my car. That was awesome. Oh, look at that, what we have in there. Maybe there's some garbage. How many times? I think it was 10 times get the garbage. There's no garbage, man. There's fucking no garbage here. What the fuck? I'm running around in here, this shithole. Holy shit, that park is big. And the car, man, is already empty. Oh, hell. Move, dude! So I saw actually before that the trophy about, say, $1,000 in one shift. There's no bed, there's no cabin to open up, there's no save point, there's nothing. What kind of shift that mean? Get he shot or something? Overrolled by a... No, he don't get even overrolled by car. Poorly. Oh, da, warte mal schnell. Fühlt sich so an, als würde der Fuß noch mehr anschwellen. Geht das überhaupt? Nee. Nee, im Gegenteil, der nimmt sogar ab. Aber der fühlt sich... Nee, auch nicht, Alter. Schaut so aus. Die Schmerzen sind aber weg, das ist das Komische. Auf was wartet ihr? Ja, schaut auch nicht mehr ganz gesund aus, Junge. All my victims. Da ist der Nächste, Junge. Was ist denn? Was habt ihr denn für einen psychischen Knacks? Jetzt hätte ich gelacht, wenn mein Auto nicht mehr da wäre. Warte mal, vielleicht kann man ja den Müll rausziehen und wieder reinwerfen. Das macht überhaupt keinen Sinn. Er kann doch nicht mal reinspringen. Oh mein Gott, warte mal, wie geht das? Oh my gosh, look at him. He's a retard. Ist das Müll? Nee, auch nicht. Habt ihr Müll bei? Schmeißt mal ein bisschen. Alter, da steht richtig Schlange dahinter. Opfer! Bagel, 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 Bagel. I'm a Ranger. I'm a Ranger. Howdy, howdy, howdy. Bagel, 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 Bagel. Yes! Oh, really braking! Rampage! Well, you wanna deal dumb against an officer, aren't you? Park Ranger, I am. Oh, his car is totally crashed right now in the front. Yes! Oh, der ist fast in den anderen reingefahren. Ah, die Kamera ist so langsam. Fucking Horsepower. Fucking Horsepower. Oh, die Lenkung, Alter, die taugt ja voll, Alter. Yes! Drifting. Was ist jetzt los? Ich glaub, ich hab die Karre geschrottet. Was, das sind 60? Was ist denn jetzt los? Was fährt denn der so komisch? Alter, was sind das für Strecken, Alter? Aber der Karre geht's doch gut, das ist cool. Alter, was ist mit dem Motor jetzt los? Ja, muss doch schneller gehen, Junge. Oh mein Gott, was ist das denn? Es geht bergabwärts, Junge. Warum fährst du langsamer? Und wo ist denn hier der Müll? Yeah! Ja, geht doch, Alter. Irgendwie hat sich das... Ach, das Licht, wer braucht denn Licht jetzt hier? Okay. Ah, Handbremse wär geil. Ja. Still actually 84% on fuel. Alter, warte mal, warte mal, warte mal. There's some bins, right? Ah, das ist ja Müll. Brake, brake, brake. Ach, Scheiße, ich steig einfach aus. Alter, der steigt einfach bei 20 Kilometer pro Stunde aus. War da gerade eine deutsche Flagge zu sehen? Warte mal. Oh, no way. I can't believe that. No joke. I'm a ranger. Howdy, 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 howdy. Let's get the garbage from the road away. Bagel, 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 bagel. Oh yeah. Oh, look at that street, man. What the fuck? Kneecap high. Hot. Why's the square button for jumping for sake? For what is X? Is he eating that stuff? Let's go back. Get inside the car. Where we at, man? Yes! Brake, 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 brake. Ach, einfach aussteigen, einfach aussteigen, einfach aussteigen, einfach aussteigen. Nein, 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 nein. Mein Gott, ja, keine Handbremse, Junge. Ui. Oh, natürlich. 40 Kilometer pro Stunde einfach aussteigen. Da gibt's wirklich keine Zeit oder so. Das ist ein Depp. Yes! Holy shit! Super Ranger Car oder so. Let's keep on moving. 123, was Maximale. Ist das abgesperrt, das Auto, oder was? Yes! the National Glacier. I bet my ass when I'm driving inside, my car's completely broken then. It looks, oh, oida. It looks more like actually fuel. Can't brake. Yes, nitro in the back. Feels like more like I'm shooting someone at the same time. I need to inspect the water. Es wird dann glei da stehen, Game Over. Oh, wow, I just survived actually these 4, 5 meters. Look, these actually look like fuel. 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 Easy. I'll say so. It's a T2000. Here we go. What the fuck? What is he doing? Who the hell is that guy? Yes, I'm humping even upwards. I'm buckling. I'm a ranger. Oh. No, he's not sliding. Oh my God. That water looks like fuel. Oh yeah. I bet my ass when I'm driving with the car inside of it, it swims or it just broken immediately. Let's just try. I just wanna try it once. Let's just give a chance. You can do it, man. Feels like Skyrim or something. Can jump up the mountains. What happened here, man? It's my dude. Look these ass. Die hat einen kräftigen Abstand von mir, Junge. Need to check the wilderness. Oh, kommen wir da schon wieder hoch? Einfach mal Vollgas durch. Oh, passiert nix. Okay. What? Yes! That's a ranger's car. Uh-oh, now we're in trouble. He gives just a shit. I can't brake anymore. Oh, oh. Better going outside here. Yes. Oh, yeah, we survived. Switching. Yes! Watch your eyes, motherfucker! I'm trying to brake the car, I'm sorry. There's no music station running. Whoa, whoa, whoa. Easy, boy. Diddly-diddly. Okay. So what says the computer actually? It says pure nature, done. So we have money. But how much money we have? Fine. Zero. Oh game, oh game, oh game, oh game. We have no XP reached. We have no money get. No fines or something. I'm disappointed. Daily task. We fucked. Right, let's get to that mission then. I see, maybe we have money, but don't say so. Oh, 69, man. That is bad. Tja, we fucked. Oh, you can't get inside that side. Can we overrun peoples? It would be nice when they're... What are you doing? Okay, das hat er, okay, das kann er definitiv. No. We can't do nothing about it. Die können wir anschieben, glaub ich, oder? Das war's. Holy shit. Oh, that's it. That's the game. Who the fuck you thinking, eh? License and registration, mother... Oh, fake, man? You going to jail. Oh, Christopher as well. You going to jail. Ich weiß nicht, ob das richtig war, aber ist mir scheißegal. Jeder geht to jail. Even these passports are actually non-fake. They go to jail. Turn the flashing lights in the service car. I did. Now you're responsible for safety in the park. Oh. Good luck with the completing task and challenge. You are ready? Oh, we got money, man. Now we got money. What, 7 seconds? What is wrong with these people? Daily challenge done. 200 XP. That's not correct. Really didn't count. Oh, I think we can't get actually the next one. I'm not sure what that is actually in here, but what I hate is, let's say, locate and arrest an NPC. New York police cop? What? Collect all the trash, deliver it to the garbage truck. Collect all the trash. Right, right, I'm on it. Is there a time running? No, it only says, oh, now it says actually 9 minute and 10. And I do not know where to go. Oh, okay. Howdy, partner. Yes. Oh, what he's doing? Hey, you, man. Oh, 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 oh. Is he running? Oh, you piece of junk. Oh, look at that. That guy just wanna spread his motherfucking garbage somewhere else in here. You going to jail, man. You just go to jail. I don't care. Garbage it is, garbage it should be. Where the car at? Oh, I hate that, man. Oh, steigt der denn ein? Oh, there's a map finally. Awesome. Ich bin halt immer dort draufgegangen. Locate and arrest the NPC. We did. Collect all the trash and deliver to the... Enter the Batmobile. Money we have now. Into the garbage bin. Oh, holy shit. Oh, yeah, now our car is crashed. You see that on the symbol on the right side right now. We fucked. We really fucked. Aber hey, nice. We was actually overrunning the bin containers. And we got a lot of money cash in here already. out of my way, you mother terrorist. What? I can't even see. Find the terrorists, follow the tracks. Escort the terrorists back to their car? No. Where's my pump gun for actually this officer here? Check the driver license. Save the terrorist. What? No. Fine. Hey, wait a second. Kann ich jetzt aussteigen und den Typen da einfach verhaften? Oh my God. I just can check them. Let NPC go. Issue a fine. Why? What kind of a date we have in this game? It says actually February 23rd. Daily task, we checked, okay. Give him a fine. We don't know what kind of a date we have, right? Hey, you ass crack! Driver license fake. Let's take an issue a fine. Minus 10. Ah, here we go. I got worse XP now because normally he needs to go to jail for that. That was the correct answer. Oh my. As I say, everybody needs to go to jail. Oh my God, there's a lot of people's coming. Are you guys ready for going to jail? Why you not moving, motherfucker? Yeah. Let's go. Let's go. I can't believe what's going on in here. Oh, I got money and XP, dude. What's that? What's wrong with you guys? Hurry, hurry! The park ranger is coming. I don't need to brake. Park entry. Okay, permit? What? What then? Park entry permit fake. All right, let's go to jail then. But it's correct. Everything it's fake, you need to send them to jail? Absent, absent? Fine, right? Correct. That's how to do dumb stuff. Take your time. Hooey, hooey, boys. Here comes the officer. Oh, fake, fake, you go to jail, man. It's already the third person to go to jail in kinda 2 hours. Let's see. Oh, man, you are fine, dude. You can go. Hooey, hooey, fake, you go to jail. That's nice money for myself here. They say in one shift 1,000. Oh man, you can go. The next idiot waits already for us. Why he don't can run? Move your fat ass, man. What fat ass anyway? You lousy straw ass there, whatever it is. Yo, back up and shut the fuck up. Like if that was actually kind of future car. Who the hell are you thinking you are, huh? Well, you're expired. Oh, we lose the money that we just gained. You piece of son of a fuck. Okay, there's another car coming up. Huh? Hello, sir. Let me see your license. Valid. Oh, fuck, crack. Happy motherfucker. I'm now be in real trouble. I can't go nowhere anymore. Hey, you bitch ass, you move this crack. Move or you go to jail, man. Don't ruin my day. Oh man, we fucked. The only thing you can do then is actually go to fucking jail station. Jail station. You can quick refill or just fast repair. Or there's a repair station. Respawn point. Does it cost me something? Nothing. That's cool. Oh, there are more. There are more peoples. You illegal immigrant terrorist! Show me your hands or you get shot in the face! Ah, all right. Done with that stuff. Go to jail. I say you go to jail. Just because I say so. There's another idiot coming up. Where you thinking you're going? You're going to jail, man. You definitely go to jail. Ah, for sake. Let the NPC go. What the hell, man? I'm just trying actually to refill my car. Absent. Jail. What? What's an abscess? Howdy, partner. Expired. You're a lucky badass, my home. Oh, look. Actually, you get more money as to send them to jail. What the fuck? When you send somebody to jail, it's something like a 20 or 30, and if something actually expires or something in the park, you can trigger them by $56. You already gained actually 569 in one. Are you okay? You idiot! What is wrong with you, man? You go. Oh, come on! What is wrong with you, man? You piece of... I can't go in my car anymore. Oh, here we go. I can. Need to refill now my vehicle and repair my vehicle as well. Yeah, stop! But these Americans have brakes? Even? Are they using the feet? Oh, no joke, man. Oh, less money. Oh, come on. Look at the time. What's with the repairing stuff? Get your car over the repair sign. And then step out of your vehicle. And let the magic just happen. Fix it. Will you just call me? What's our next mission anyway? Nothing. Get ready to kill everyone. The door middle in his face. Let's hurry up. Yeah, sure, sure. What are you doing? Oh, gosh. Everything's normal. Let's get people to the jail. Oh my God. Like a crazy. We're now blocking the whole road. Nobody gets out, nobody gets in. I wanna see a $600 fine right now. You there, come over here. Are you a fucking punk or something? I can't believe they're not driving. They're afraid of something. What's our next mission anyway? Call name, terrorists get lost. Ah, yeah, here we go. Find the terrorist, follow the tracks. Oh, yeah, blah, blah, blah. It's the same BMWs, you know. Oh, come on. It's that guy from before. What's up with dudes, man? Oh my God, it takes forever. What's with the feets, man? Go to something like I have? You wanna see my feets? How thick they are? Alter, als würde er schleichen, ne, mit seinen Füßen. Backward Nitro! Bye bye! Armageddon! Hey, you new? I just need to take care about my trash, mate. Oh, why you so fine, good looking? Was? Document Inspector. So hab jetzt ich gelesen, Doctor Inspection. So. Stop your vehicle right now! Or pull my invisible gun to your face. Oh, come on, I need money, guys. Holy shit, what is this? No, no, don't get inside the car. Get out the car. You're too early. Oh my God, we fail about the shift to get money. Yeah. Get inside the car and stop that siren shit. Dude, are you stupid or something? I end the siren. You Ahmed. A fucking crack. Everybody is fine ass. Even a crasher, police officers, park ranger, whatever he is. Stop doing it. Hulu, hulu, next vehicle. Drive, drive. All right, here we go. Perfect. Can I go under there? It's even blinded. Oh, he's shocked. He's wired up. Fake? You go to jail, dude. Park sheriff. Oh, my ass, man. There's another asshole cars behind me. Let's get them freaks to the jail, y'all. Fuck that mission, man. I feel like Columbo, man. I'm Peter Falk. License and registration or something. Oh, you a mother trucker. Oh, you have to send them actually go. All right, blah, blah, blah. What's with the yellow car there? Oh, it's okay. Why is it not driving? Oh, come on. Oh. Expired. Give me your money. I'm coming to you guys. When is my shift over? 21 o'clock? I hope it is. So many cars. I think my car's broken again. All right. What we have in here? A lucky person. Uh-oh. I think we're now in trouble. Oh, God, thanks. This is never ending, right? Oh, this sucks, man. What's with the camera? I can't swing the camera anymore. Are you all assholes that have fine stuff? I can't swing the camera anymore. Hold on, maybe a trick? No? I can't swing the camera anymore. And now we're really fucked. I can't believe you all have nice license stuff and tickets and stuff, that stuff. Here we go. Ja, passt schon wieder. Er steigt einfach mittendrin aus. Are you there? Ah. Streber. Oh, look that road, man. You son of a bitches. Oh, my shift is over. Oh no. First day. Accept calls. Document checks. Arrest 10 peoples, man. Dann steht hier Money, Daily Reward. It's 9. Ah, neuer Tag oder was? I think it's a new day, right? So it's from a 9 to 17 o'clock? Since when I get money? Yeah, it should be wrong. Hey, what should be wrong? Why issue a fine? Duh. Let's look about these 85. Oh, the time stopped. Oh, that's okay. Action selection. Action selection. Action selection. Okay, we checked him too. 52. Oh, what's wrong with that? I don't get it. Oh, I can't move anymore the camera. What the fuck? What's this daily task doing? Okay, daily task doesn't matter. Oh, no, it's... Oh, you get money for that doing. Oh, okay, what is this? So, if it's done, you get these XP. I thought actually about one. Yeah, oh, hold on a second. I just... Oh, no, my ass hurts. Oh, I have, I think, goat in my ass. No, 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 just kidding. Oh, der Stuhl ist schon so ausgenagelt, 9 Jahre alt. Oh, pain, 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 man. Oh, man, my feet. Getting thick or something? No. Die Quallenfüße, Alter. Brutal. Bissel schmerzen tun se, ja. Das nennst du einen Furz. Da kam jetzt grad durch so, pff, das war's, oder was? Da dachte ich mir, jetzt lehnst dich mal zurück und lass mal richtig knallen. Nichts. Okay, schade. Das sind so die täglichen Aufgaben, die wir machen können, damit wir ein bisschen Money bekommen. Wie soll ich jemals 1000 Dollar zusammenbekommen? Ich dachte, oh, es ist schon der halbe Tag rum. Wo ist mein Auto jetzt? Oh, fuck, ist das dämlich. Ich kann die Kamera nicht mehr bewegen. Na, das ist ja mal nice. Und der Typ, der ist immer noch verstorben irgendwo. Find the terrorists, follow the tracks, bla bla bla. Okay, let's just speed up here. Ah, lass mich doch mal gehen hier, du Opfer. Burning asphalt. Brake, brake, brake. Nice. You're under arrest, sir, for no reason. I hate you guys. Ja, war's schon wieder. I found the terrorist. Alles klar. Now I need to find the tracks. Excuse me, what? Ich seh ja noch nicht mal, was ich hier machen kann. Muss ich jetzt hier irgendwas bestätigen oder so? Ich fahr mal das Auto zurück. Nee, geht nix. Okay. Jetzt wird's aber happig hier. Ah, da oben is er eh schon. Ja, fahren wir da mit dem Auto hin, oder? Ich bin doch nicht bescheuert. So langsam wie der geht. Ah, Billy Bob. Get into the forest, my homie. And he never found that. He's trapped and lost. You there. Valid. Was mach ich jetzt mit dir? Was ist denn der Sinn jetzt? Jetzt auf einmal ist da so ein Ding da, oder was? Ich kann ja nicht mal zurückschauen. What are you doing? Get it to the green. Hold on, hold on, hold on. Maybe I need to use the car there. What you want from us? Yeah, nice folks. You stay so much away, and I need to run over there. What? Ah, there's a victim. There's a victim. Step out of the vehicle! Oh my God, you definitely go to jail. Money cash in. But first you just dealing down is normally thinking. Get him a ticket and then send him to jail. Maybe you get double the money. I'm here. Oh my God, I get 100. Who the fuck you thinking you are? Oh, Scheiße. Just, I'm sorry. Oh, well. Das war keine Absicht. Locate trash to use the map. Look at that, how many trash? Collect the trash and deliver it to the... Huh? What kind of trash he means then? The whole trash of the whole island? No, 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 no. What? Is he really meaning the whole trash? The whole... Go yourself this shit. I even didn't press the button, dude. I'm not dealing with you guys. You're going to jail. Ah, you have to use all the times the other button. I hate that. Give me all you got. Oh, you can run away. Sick, I hate these guys. Can't you just forget actually your license? Or be not friendly to a police officer? Man, the time's ticking, dude. For sake. Oh, hell no. Expired. Pain in my ass. Nothing. Fucking freak. Daily task. Look at that. Twice. Save the terrorist. What's the fire extinction shit? Give a fine. We know each other. I know your mother, man. Absolutely bullshit. Oh, my shift already ends. Oh, 124. Then I used the brake in here. Like pills or something. Oh, my job is done? Are you kidding? Huh? Another trash? I just was getting $4? You son of a piece of shit. This can't be right. No. Oh, man. First, need some gallons in here. Can't even move them. I can't get the... What is wrong with the camera all the times? You lucky bastard. Oh, you fucked up. So the trash out of the park. Oh yeah. Wiggle, wiggle. Are you fucking me? Can't even see how much it cost. And into the next crash. Fuck this. You know each other? Well, I was so close to use actually the jail button there. Better watch out where you're going. No, I just want to use the handbrake. There's no handbrake in this game. Already my shift is over, for sake. Gear up, you idiot! Or down, or do something. What is wrong with this? What is wrong with the engine, man? Is that the whole speed you have? You're an asshole, you know that? Can I move a little bit faster? Now I can hear a gear. Ooh-wee. Oh, no, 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 no. Where are we going? What's in my nitro anyway? I need to step out of the vehicle, step into the vehicle again, and we're reaching normal speed again. There we go, nitro's active again. That game is so glitched and fucked. I need some handbrake for all these stuff here. Get out of your lousy vehicle. Get out of your lousy vehicle. That's fine stuff. Sorry. That's Alpha. Where's the trash, man? Oh, the camera is so slow, I don't know. Oh, God. Oh my God, the camera is seriously slow as shit. We're even running faster as you pipe shit, actually crap car there. Oh my God. Thanks, the car's not going backwards or something. Oh, the camera's just fucked up again. Another trash, okay. Can't see. Stupid camera crashes all the time. Or it's too slow. Whoa, whoa, where are we going? Oh, crap. My shift is over, right? Get it on! Alter, wie viel passt denn da noch drauf? Eine ganze Family oder so. Jackson 5. I hate this camera for you, dude. Yes, that's drifting. Oh, shit. Oh, we crashed. We fucked the car up. Everything's good here. Nothing to see. This game needs handbrake, man. Oh, we fucked. The garbage can is coming! Look what we have in here. Brake for sale. Dann fahr weiter. Alter, das ist so nervig. Was für Bremsen sind denn das in dem Auto? Bremst der wirklich mit seinen Füßen oder was? Jetzt geht die Kamera wieder nicht. Ja, du kannst weiterfahren. Dämliches Opfer, du dämliches. Alter, was soll denn der Mist? Was, ich verballer mein Nitro umsonst oder was? Oh, jetzt muss ich jetzt wieder 100 fahren oder so. Ah, passt, wollt eh grad bremsen. Das ist einzig Gute in dem Spiel, wenn du nicht mehr bremsen kannst, aber kostet dich halt irgendwann, ne? Jawohl, du gehst definitiv. Okay, jetzt pass auf. Expired. Also wir geben jetzt erstmal das hier. Und dann to generate. Absent. Expired. Yes, all right, that's okay. I say so. And we have a new shift, right? I can't move the camera. Okay, kann ich sie jetzt bewegen? No, I can't move the camera. What the fuck? Are you going to jail? Oh my God. Oh, this asshole. Oh my God. Hello, asshole. Have a nice day, asshole. What an ass crack in here. Can't talk anymore. Oh. Where are we? Oh my God. How to do that? You fucking kidding me? Paperwork Pro. I can't move the shit camera anymore. So, once. And you go to jail, bitch. Der schaltet jetzt nicht mehr. Ich kann die Kamera nicht mehr bewegen. 5 seconds left. You're all assholes. 2, 1, 0. Das haben wir geschafft. 32, 7 Arrests. Accept calls. Clean up operation, mistake violation. Got less money? This stupid trash collecting. Experience points. Fuck, I hate you all. Something like that. Wait a second, Holmes. New day, new luck. One, two. Next one needs to go to jail. Give me all the trash you can find. Alter, den kann ich nicht mehr bremsen. Oh mein Gott. Jetzt schaffe ich den nächsten, ja. Ah, perfekt. Brauchen wir nicht bremsen. Einfach drauf zufahren. Passt. Hat die grad was gesagt, oder der? Oh, ich glaub, der ist gestorben. Ah, schade. Ich kann die scheiß Kamera nicht bewegen, das nervt gewaltig. Wo ist denn jetzt der Müll? Mein Gott. Heb den Müll auf, du Idiot. Ich hab da ein Geräusch gehört, oder? Puta madre, was ist los mit dir? Warum geht die scheiß Kamera nicht mehr? Oh, die Karre ist im Arsch. Warte mal, ich hab gelesen, man kann die Karre auch so reparieren. Man muss da auf das Trashboard oder so gehen. Save the Terrorist. Pure Nature. Ja, kommt ja noch. Give a fine. Hier steht Quick Review. Fast Repair. That's a fast repair. What is wrong with the camera? Oh, that's so stinky. Also komme ich nie zu meiner Beförderung. Ass cracks. Garbage! Holy shit. Ja, wenn die Scheißkarre nicht bremsen, was willst du tun? Ich klick gleichzeitig Bremse und Aussteigen, damit's vielleicht ein bisschen schneller geht. Ja, schmeiß doch gleich wieder hin, du Vollarsch. Mein Gott, wo ist jetzt der Müll? Alter, ich hasse dich dafür. Hast du jetzt collected oder nicht? Ich seh das, ich kann die Kamera nicht mehr bewegen. Dämliches Spiel, dämliches. Das heißt aussteigen? Ja, ohne Scheiß, ich kann die scheiß Kamera nicht bewegen. Jetzt ist eine Vollkaracho da hoch, das wird's haben. Yes! Oh, da geht's ja noch weiter. Okay, das schaffen wir nicht, weil da fahren wir einfach rückwärts mit Vollgas. Noch nicht gewonnen. Was passiert? Komm schon, Junge! Scheiß Chevy! Endlich! Schön, dass du da schon geparkt hast, du Arsch. Ich kann die Kackkamera wieder nicht bewegen. Oh, das ist doch so mies, ey. Oder vielleicht geht's dann, wenn ich hier Setting oder so, Gaudi, Alter. Irgendein Scheiß einfach. Auch nicht. Es nervt. Es ist Bullshit. Ah, das ist meine Karre, die so tut. Das ist immer das Geräusch normalerweise, wo die Karre hin ist. Ich glaub, die ist auch vielleicht doch schon hin. Knackst und tut immer ein bisschen komisch, wenn sie hin ist. Ach, noch lang nicht. Aber warte mal, hier sagt er 50 Dollar, ne? Für eine Schnellreparatur. Und er sagt 123, wenn's im roten Bereich ist. Ja, was soll denn da falsch laufen? Mal kurz refillen. Passt. Fast Repair. Ah ja, passt schon. Ja, leck mich doch am Arsch, der Bremsweg ist so lang. Was ist das? Ja, jetzt wieder zu früh. Steig wieder ein. Stay while, stay was? Ich hab jetzt einfach Bock, dass du ins Jail gehst. Absent abgelaufen. Wie bitte? Du gehst sofort ins Jail. Was heißt absent? Abgelaufen oder so dann. Ich seh nix. Mit dem Scheiß muss ich jetzt die ganze Zeit so leben. Die Leute werden sich auch denken, das ist so ein Spinner oder so. Alter, es ist schon wieder 12. Mal ordentlich auf die Tube jetzt, Junge. Ey Gott, immer das nächste Auto dann. Arsch. Zeit läuft mir davon. You have contact. You have contact. Was sind denn das eigentlich, diese scheiß Missionen? Also ich muss immer noch den Müll abgeben. Ah, komm schon, wo fährst du denn wieder hin? In dem Spiel bremsen ist so ein Scheiß, Alter. Gib mir all dein Geld, was du besitzt. Nein! Warum fährt der jetzt? Dämlicher Spinner, dann hab ich auch keinen Bock mehr. Fährt einfach weiter, Alter, der Spinner. Oh Gott, das dauert jetzt. Das ist die Aufgabe, sammle den ganzen Müll vom ganzen Park oder so. Oh nee. Oh nee. Er kann sie nicht mehr aufnehmen. Er kann den scheiß Müll nicht mehr aufnehmen. Warum konntest du das vorher nicht? Was ist mit dem Spiel los, Mann? Wo ist mein ganzes Money, ja? Was willst du denn? Terroristen müssen wir wieder finden. Ja, komplett auf der anderen Seite, Alter. Schau mal, wo meine Zeit schon wieder liegt. Ich komme nicht einmal zum Auto reparieren, Alter. Für deine paar Dollaren da, da kannst du dir in den Arsch krabbeln da oder so. Abseits der Hood hilft mir jetzt auch nix. Komm mal, gib mal ordentlich Lorry oder so. Hallo, fährst du jetzt mal schneller oder was? Was ist das für eine Bimbo-Karre hier? Was ist los? Alter, steig sofort wieder aus. Das Spiel spinnt voll. Moment, wieder reinsteigen. Einfach beschleunigen. Jetzt fahren wir wieder 100. Ich weiß nicht, was da los ist, Alter. Warum ist denn mein Auto jetzt beschädigt? Ich bin doch ganz normal gefahren. Alter, ich bin ganz normal auf der Straße gefahren und mein Auto ist im Arsch. Was soll das? So, du gehst in Jail. Jetzt repariere ich natürlich meine scheiß Karre wieder. Jetzt halt doch mal den Schnabel hier. Nachfüllen. Jede Aktion hier. Zack, hier, Speed up. Oh, diese Bremsen, ne? Ja, good to go, motherfucker. Mach ich das Licht aus, fahren Sie weiter. Ah. Da, Ding, also probiert mit der Sirene. You have to pay, motherfucker. Next time I shoot you in the face. Das ist eine Bimbo-Karre noch. Jetzt musst du erst den Spinner finden. Wo ist der Spinner? Wo ist der? Ich kann leider mit der Kamera nichts mehr machen. Oh, da unten ist so ein. Nee. Ich kann leider mit der Kamera nichts mehr machen. Das ist voll der Scheiß. Warte mal, warte, warte, warte. Ah, die Kamera, ne, die treibt mich noch in den Ruin. Wo ist denn der jetzt? Ja, klar, aber habt ihr Müll liegen lassen, wa? Das Auto noch nicht mal geparkt. Er steigt einfach aus. Du sollst den Müll auf. Oh nein, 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 nein. Wo sind denn alle ambitionierten? Wo ist denn der Typ? Seine Tracks sollen wir suchen. Da sind sie doch. Die ganzen Spinner. Voll zusammengefahren. Oh, mein Zeh tut grad richtig weh. Muss wohl der Stress sein oder so. Hart. Ich kann die Kamera nicht mehr drehen. Ja, schön für dich. Ja, leck mich doch am Arsch. Gibt's auch mal illegale Personen oder so? Alter, ich hab doch dich nicht überprüft. Geh jetzt weg aus meinem Gesicht. Ja, lauter Bimbos hier, ey. Was? Wo geh ich hin? Oh mein Gott, die folgen mir. Die Spinner folgen mir. Steigen die auch auf? Okay. okay, okay, okay. Ach, die folgen mir. Alter. Lass die Tür offen, wir kommen da nie wieder rein. Ich kann die Kamera nicht mehr schalten. Das ganze Spiel ist im Arsch. Wenn ich jetzt rausgehe, dann ist alles für den Arsch. Da muss ich neu starten, Alter. Gibt kein Save oder so. Reset all to default. Schauen wir mal. Das ist jetzt auch nicht besser. So, ob jetzt die Kamera geht? Nee, geht nicht. Oh mein Gott, wir sind so gefickt. Wo seid ihr? Speed up, for sake. Oh mein Gott, der ganze Tag Arsch, ey. Der ganze Tag Arsch, ey. No money in the bank, man. Fast alle Progress schaffen können, aber save the tourists, Terrorists, wie auch immer. Hier steht zweimal, Alter. Das ist erst der erste Gang, der hat 4 Stunden gedauert. Ja, aber was? Kommt halt jetzt. Ihr wollt mich doch echt verarschen, oder? Das bissel Money da. Ihr seid doch nicht mehr ganz dicht im Schädel. Was willst du von mir? Ich hab nicht mal zusagen wollen. Oh, locate the fire hotspot. Oh, jetzt pressiert's aber hardcore. 1 Stunde haben wir noch Zeit. Speed. Was war das? Ah, komm, die Karre muss doch mindestens 240 gehen oder so. Das ist mit so einer lahmen Karre hier. Oh, Scheiße, jetzt hab ich auf die Kamera geschaut, auf das Ding, auf die Map. Ich kann mich schon immer regulieren. Ja, ich mein, zentrieren, fokussieren. Oh, meine Zähne, ey. Ich komm nicht weg vom Boden. Ich will eigentlich mich wieder so ein bisschen, dass die Füße oben liegen, verdammte Scheiße. Ist das alles, was du kannst, oder was, du Crackkarre, du? Brems, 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 brems. Was passiert, wenn wir einfach direkt ins Feuer reinfahren? Okay. Passiert schon nix, oder? Ich kann einfach durchs Feuer laufen. Und jetzt? Wow. Okay. Du willst mich jetzt verarschen. Ich muss die anderen auch noch in der Zeit schaffen? Ja, wie soll das gehen? Ich hab noch eine halbe Stunde. Jetzt, die haben doch echt einen Arsch offen, oder? Die Karre auch noch im Arsch. Nein, nicht aussteigen! Alter, wir haben keine Sekunden mehr Zeit. Jetzt ist die Karre wieder im Arsch. Ich hab sie doch grad repariert. Ah, das Spiel ist doch scheiße, Alter. Alter, 8 Sekunden, Alter. Wie soll das denn tun? Ach, fang mal wieder von neu an, Alter. Es ist 17 Uhr. Es ist Game Over. Alter, ich brauch schon 5 Minuten zu bremsen. Ja, halt's Maul. Alter, bis der aussteigt. 2 Minuten braucht er zum Aussteigen. Die Kamera geht immer noch nicht. Spiel ist kacke. Junge, ja, wie viel? 3000 Euro oder was hat der? Was für ein Scheiß, Alter. Und in-game, Alter, die Kamera, ne? Alter, der braucht hier Stunden, bis der was rumtut. Brems halt endlich. Deine Mistkarre, ey. Ja, du bist glücklich, Alter, ich nicht. Wo ist denn seine Knarre, damit ich mal irgendwas ins Auto reinschießen kann? Ich kann die scheiß Kamera nicht bewegen. Was ist denn jetzt wieder? Alter, ich sehe ja leider nicht, wo ich hingehe. Wo ist denn das Feuer jetzt? Alter, der braucht schon eine halbe Stunde ums Rumlatschen hier. Ja, natürlich, einfach mitten irgendwo. Wo hat jetzt den her? Aus dem Arsch rausgeschoben oder was? Da laufen sie, die Spinner. Ja, das ist Laufen. Ich kann die Kamera nicht mehr bewegen. Das ist Endgame. Was soll der ganze Effekt? Mein Kopf schmerzt, Alter, von dem Spiel. Ja, passt schon so. Gehen wir einfach weiter. Fire Rookie, my ass, man. ich die schon überprüft? Verdammt! Ja, jetzt fahren wir jetzt mal wieder zur Werkstatt. Ich wollte nicht zusagen. Was ist jetzt wieder? Find the car. Stop the car. Shoot yourself. Wie soll das denn tun? Alter, ich soll jetzt bis dahin fahren, oder was? Für Low Money Budget oder so. Ja, da fahr ich jetzt komplett außen rum, aber zuerst muss ich mal tanken, ey. Sagt ja auch keiner hier im Spiel. Oh mein Gott, ich wollte, die Bremsen gehen einfach nicht. Du bremst 5 Minuten. Hier, ich brems schon. Ich brems echt schon. Kaum gibst du Gas, musst du bremsen, Alter, um überhaupt 3, 4 Meter zu bremsen. Ich kann's nicht beschreiben, wie bescheuert das ist. Oh, da sind noch zwei Chicken McNuggets drin, Alter, von heute früh. Es ist hier schon 18 Uhr. Ich muss pissen, verdammt, was mach ich denn jetzt? Aber wir sind schon voll. Warum haben wir jetzt 62? Oh mein Gott. Wieso fährst du nicht schneller? Wir müssen wieder anhalten, ne? Da müssen wir wieder einsteigen. Ich muss echt pissen, weil ich Tabletten vorher genommen hab, die das Urine ziehen. Ich hab echt keine Zeit für den Scheiß, Alter. Ich muss pissen. Oh mein Gott. Also wenn du außerhalb des Teers fährst und du kommst wieder auf den Teer zurück, du musst aussteigen, um deine Geschwindigkeit wieder zu beschleunigen. Was ist das für ein Scheiß? Warum hört sich das Auto so komisch an, wenn es nitrozifiert, aber was heißt denn nicht nitroglycerinifiziert? So, jetzt bin ich mal in der Mud. Jetzt komme ich wieder zurück. Ah, er kann wieder, okay. Ja, ich verstehe es auch nicht. Manchmal muss man aussteigen, weil das Spiel voll eine Macke hat. Das ist wirklich das billigste Spiel, das ich jemals gesehen habe. Ich weiß gar nicht, was das gekostet hat. 20 Euro oder so. Spinn doch, oder? Alter, wo ist der Typ? Wo bin ich eigentlich? Da vorne hört die Straße auf. Ach, da geht's noch weiter. Okay, vielleicht hat er noch nicht ganz geladen oder so. Drück mal ordentlich auf die Tube, Junge. Der haut uns ab. Alter, ey, schon 3 Stunden fahren wir jetzt rum hier. Ich muss pissen, Junge. Wie mach ich denn das jetzt? Ach, da vorne ist er schon. Ach, da ist ja noch ein Checkpoint. Ich dachte, das ist ein Rennfahrer oder so, da wo man antreten muss gegen. So, weißt du schon, so speedmäßig. Und ich muss jetzt echt mal pissen. Ich bin gleich wieder zurück. Ja. Ist schon wieder nichts live hier. Oh. Ich kann leider die Mikrofon nicht mitnehmen, weil scheiße Glump dort. Wenn ich Controller mitnehme, dann dauert's bis zu 5, 6, 7 Meter, 7 Meter, dann krieg ich kein Signal mehr. Weil das ein chinesischer Dreckscontroller ist und auch für 90 Euro unter Sony verkauft wird. Die Original Controllers, Alter, kannst du bis zum Scheißhaus mitnehmen. Obwohl mein chinesisches Headset, das lobe ich übrigens, das Headset, das habe ich schon das vierte Mal gekauft, glaube ich, seit 8 Jahren oder was. Wenn's langt. Da kannst du bis zum Scheißhaus gehen, da fehlt da gar nichts. Aber der Controller, wenn du mitnimmst, obwohl es eine PlayStation 4 Pro ist, vergiss es, keine 5 Meter, dann ist der Controller, dann fangt das ganze Spiel an so, was weiß ich, bin gleich wieder da. Ich muss pissen. Geh ich pissen? Geh ich pissen? Oh Gott, ich kann kaum aufstehen. Oh. Ich kann kaum aufstehen. Oh, ich bin ein Stück Müll wert. Ich hoffe, dass die Zeit natürlich hier nicht jetzt ausläuft. Oh mein Gott, es ist hier dunkel. Was ist denn hier passiert, Junge? Die Welt ist untergegangen. Oh. Scheiße, das nervt. Das ist richtig Pisse. Oh, leck mich doch am Arsch. Boah. Was ist das mal hier? Oh. Au, oh, fuck. Oh. Boah, also irgendwie werden die nicht besser, die werden ja schlechter oder so. Was ist denn jetzt wieder mit diesen dämlichen Headsets da? Die abgefuckten Earplugs. Das ist so leise jetzt auf einmal. Jetzt steig aus, du Opfer. Alter, scheiß Kamera, ne? Deswegen bin ich wegen dir hergefahren, oder was? Dass du gehen kannst, oder was? Du dämliches Opfer. Schau, dass du auf die Seite fährst jetzt. Kate the Trash. Nee, will ich net. Nur, was gibt's sonst so? Heftige Verhaftungen oder so? Alter, schalt dein Scheißgerät aus. Oh, der fährt nicht zu. Sag doch wieder Trash. Du bist der letzte Trash. Wo ist das hier? Save the Tourist. Detain. Oh, was ist Detain? Pure Nature. Ach Gott, Sakra. Also ich muss ja bis da zurückfahren, dass ich da den scheiß Müll überhaupt wegbringen kann. Mountain Trail, Entrance the Park, Entrance the Park, Lake. Ich versenk jetzt mein scheiß Auto in dem scheiß. Das ist so langweilig, das Spiel irgendwie. Hier steht doch Lake, ne? Ich kann doch nicht mal einen Marker setzen. Mein Gott. Ah, der Weg ist so lang noch, so lang, jetzt haben wir gerade mal die Hälfte. Ich versenk jetzt mein Auto irgendwann in so ein. Ah, geht ja nicht, ne? Ja, fahren wir halt hier den Scheißweg. Das wär nicht mein Job, ey. Ich krieg die Kurve nicht mehr. Ja, dann nehmen wir halt den Money Way with the Trash, Mann. Drückst du nicht X, kommt dieselbe Kackmission wieder, ey. Das Spiel für 20 Euro. Ich hab's gekauft für 8 Euro noch irgendwas, weil's im Sonderarschgebot war. Kriegt von mir grad mal einen Stern. Aussteigen, Junge. So wird gebremst. Die Kamera geht schon nicht. Ja, kommst ins Jail, interessiert mich net. Scheiß aufs Money, Alter. Bucht jetzt jeden ein. Was passiert eigentlich, wenn ich Minus hab? Ich bucht einfach jeden ein, was geht. Ah, nächstes Opfer. Aussteigen, sonst schieß ich dir. Oh mein Gott, ey, das gibt's doch nicht. Wie willst du da jemals? Ah, wie fucked. Warte mal. Willst du da jemals irgendwas kriegen, Alter? Wenn ständig diese Leute keine Fake-IDs haben. Das sieht bescheuert an, ist aber so. Ist das wirklich alles, was du kannst? Jetzt muss ich schon wieder bremsen, Alter. Bremsen! Ja, entschuldige, es hilft nicht. Ich muss abbremsen. Okay. Nicht gestorben? Schade. Wo ist der Trash? Ich liebe es, wenn noch alles perfekt am Auto noch. Ja, genau, da unten. Komm, beweg dich, Alter. Das kann ja nicht wahr sein, Alter. Jetzt müssen wir den Trash noch zurückfahren. Stunden später. Ja, kannst weiterfahren, weil es dauert. Schau mal, jetzt muss ich jetzt schon bremsen. Muss ich jetzt schon bremsen. Alter, das für ein Bremsweg. Jetzt hat er gebremst, das war perfekt. Fake. Hey! Scheiße, man muss das mit der rechten Taste machen, das ist so dämlich. Das kostet auch schon wieder eine Minute. Gib mal Gas. Keine Zeit mehr. Oh, der Nächste, du musst bremsen. Bremsen, jetzt bremsen. Bisschen Gas geben. Bremsen. Alter, das ist so, also. Ja, danke für die Fahrt. Auf Wiedersehen, mach's gut. Junge, steig jetzt endlich in deine Scheißkarre ein. Alter, ich bremse schon die ganze Zeit. Ja, leck mich und kost mir nicht deine Zeit. Hey, bum, bum, wo ist mein Auto schon wieder hin? Ach, leck mich doch am Arsch, bis ich da bremse. Das ist, nee. Nee und nee. Es gibt doch mal ordentlich. Kann eh nicht kaputt sein. Passt, Money Cash schön. Ich muss so oder so umdrehen. Entschuldigung. Warte mal, geht es auch von der anderen Seite? Du willst mich wohl verarschen. Passt schon, Sie können weiterfahren. Sie dämliches Arschloch. Bremsen, bremsen, gleichzeitig aussteigen schon mal. Das ist so nervig. Wenn's wenigstens einen Run-Button gibt. Was, absent? Ja, nee, du kommst jetzt einfach ins Jail. Hallo, ich drück doch schon rüber. Alter, mich pisst das sowas von an. Wenn man weiß, auf was es ankommt und man muss 1000 Dollar pro Tag machen, das man eh nicht schafft. Wie soll denn das funktionieren? Da kommt der nächste Spinner, mein Bremsweg ist auf 100. Da fahr du weiter, Junge. Ich kann ja nicht mal abbremsen. Wow, was war denn hier los? Das zählt 100 Prozent als Crash. Ja. Alter, jetzt fährt er wieder so langsam. Komm. Ah, Stunden später. Ja, ich muss eh mein Auto reparieren, ist doch scheißegal. Du bist doch schon ausgestiegen. Warum machst du denn deine Tür immer zu? Wunderbar. Du gehst in den Knast. Du Spast. Steig ein. Steig ins Auto ein. Gib Gas. Stopp, Junge. Die Geschichte endet schon wieder gleich. Aus, aussteigen. Mein Gott. Die Mucke, die passt überhaupt nicht dazu, Alter. Gehört so Thrill-Musik rein oder so. Oh, Neck Freak. Ah, Meat Freak, Night Freak. Was ist das? Ach, du mit der Trash. Nein, ich will nicht. Steig aus, du Opfer. Speed up, Mann. Quick Responder. Ja, ja, du, meine Mutter, Alter. Erst mal das hier. Jetzt komm mal ran hier. Du kommst mal. Hallo. Ab in Jail, Mann. Ich fühle richtig, wie meine Füße noch weiter anschwellen, Alter, wenn ich das Spiel noch weiter so spiele. Aussteigen. Hey, einsteigen! Mein Gott. Steig in dein scheiß Auto ein, Junge. Ich werde langsam aggressiv, oder? Steig in dein scheiß Auto wieder ein. Die Kamera braucht 5 Minuten, um überhaupt links oder rechts zu schauen. Steig sofort wieder aus. Die Kamera hat sich übrigens verabschiedet im Real Life. 159 Groschen, Alter. Die haben sie doch ins Hirn geschissen. Ich muss jetzt meine Beine wieder hochladen. Ach, fuck, ist das ein Scheiß, wenn man Gicht hat. Empfehle ich jedem. Habt einmal Gicht im Leben. Das empfehle ich jedem. Das reimt sich ja sogar heute. Okay, der ist nicht so geschwollen. Das passt. Aber der schwellt noch ein bisschen an. Jeder muss mal scheißen und pissen gehen, da kommst du nicht weg von. Also man soll immer ruhig irgendwo hocken und warten, bis die Schwellung abfällt. Ein Scheißdreck, mein Arsch. Ja, meine Füße. Ja, was ist denn? Ich seh doch das nicht. Mann, die scheiß Kamera braucht doch 5 Minuten. Was ist jetzt los? Hab ich das gesagt? Ah, halt mal jetzt. Alter, ich denk, ja, diese blöden Earplugs, Alter. Warte mal, mein Kollege hier schreibt die ganze Zeit. Servus, ein Paket, ne, vor die Tür gestellt. Ach, super, danke. Was ist jetzt los? Hat der mir die ganze Zeit geschrieben? Ich dachte, das Spiel, das sagt mir was, wenn ich irgendwie gecrasht bin. Das ist ja peinlich. War das davor auch schon? Hast du eine andere... Nee. What the fuck? Ich hatte vorher gehört, wenn ich gecrasht bin und ich hab einen roten Status oder so, dann schreit doch der auch irgendwas. Was für ein Paket wär denn jetzt schon wieder gekommen? Ey, der fragt mich ständig mit diesem Scheiß, ne? Premium, Premium, YouTube, bla bla bla. Ich so, kratz dir an deinen Eiern, Junge. Was ist, tank jetzt endlich, Junge? Ich schau mir dabei mal diese dämliche Dingliste an da mit den Trophäen. Ich pack das Spiel jetzt schon nicht mehr, ey. Das ist geistig minderwertig irgendwie. Issue your first bla bla bla, success, arrest five people, bla bla bla, repair your car first time, bla bla bla, check 20 visited documents, keiner wollte doch schon nicht mal 25 Prozent. Successful arrest 10 peoples. Your first shift, check documents to 50. 10 percent, threw 20 pieces of trash in the container. Accept 10, bla bla bla. Accept 30 emergency calls, rescue three animals, extinguish five fires, reach the rank of a chief ranger. Pursue all four vehicles. Oh mein Gott. Earn 1,000 in a single shift, one day, 1 grand. The park truly reward your service. What the fuck? Rescue your first animal. 5.8. Pursued a new vehicle. We have a fucking long way to go, my homes. And I'm going actually right now in front of my door because actually my neighbor, my brave neighbor, by the way, she sent me actually a package up. For nothing that she was today claimed that a package even comes on. I didn't order this week anymore. Next week the package is coming. So let me check out. Be right back. Sorry for that one. I enjoy the game, but it's broken. It's broken, broken. You see what's broken? The broken thing is broken. It's like you just want to really go the camera surroundings when you step out of the car. It's broken, man. It's broken. The whole game's broken, dude. That's from yesterday. It's actually tasty. What? Can't believe that. Still tasty? No way. Meine Füße schwellen immer mehr an, Alter, oder was? Das fühlt sich wirklich grauenhaft an. Ah, gut, dass der Mikrofon immer weiterläuft hier in der Situation. Na, ich trau mich nicht aufstehen, Alter. Ich muss mich irgendwo immer. Komm mir vor wie so ein 340-Tonnen-Typ, Alter, der versucht, auf seine Beine zu kommen, Alter, ohne dass es gleich vorwärts geht. Boah. Boah, schaut das nicht mehr aus. Das gibt's nicht. Ich hab doch gestern erst bestellt, oder? Da steht wirklich 23. drauf. Ja, das ist wirklich 23. Hä? Warte mal, ich muss mal. Das kann nicht sein. Wie kann denn das in einem Tag schon da sein? Hier steht. Ich kann das nicht mal lesen. What the fuck? Boah. Amazon C. Amazon U400. Wieso steht das nicht mal drin? Hier steht wirklich Montag. Alter, das ist heute schon angekommen. What the fuck? Krass, Alter. Ist schon da? Das gibt's nicht, Alter. Ah ja, jetzt fangt's zum Jucken an. Das ist das Apollinol oder wie das heißt. Aber wenn schon zu jucken anfängt, das ist schon mal ein gutes Zeichen. Muss ich schnell mal ein Foto für meinen Arbeitskollegen machen. Das ist mit Blitz, oder? Na ja. Nee, das hat sich nicht verändert. Okay. Ah, da swag ich auf links, dann geht er wieder nicht. Dann geh ich natürlich auf rechts. Dann geht er erst recht wieder nicht rüber. Nö, der tritt früh auf. Warte mal. Ah, nee. Grünes Licht. Komisch. 10 Stunden sind vergangen, es hat sich nichts gerührt, das passt. Das war vor 3 Tagen. Da siehst du noch gar nichts, Alter. Das ist übel. Alright. Let's continue that crap. That crap. Das Einzige, was mir Sorgen macht, ist eigentlich, dass der Akku hier so schnell leer geht. Alter, das Paket ist schon gekommen. Gestern bestellt, gestern eingeräumt, gestern geliefert, steht da. Und heute ist es angekommen. Holy shit. 63 Euro. Krass. Ah, das war mal eine schnelle Bestellung. Mir war das egal, weil ich darf's eh nicht essen, das Zeug, weil das ist so Wurscht halt, wo du runterschneiden kannst und ein bissel Süßigkeiten halt, Billigangebote halt. Und so Bahlsenzeug, so billiges, abgelaufenes, Mehrhaltigkeitswert, Mindesthaltbarkeitswert, wo grad mal einen halben Monat abgelaufen ist und kostet nur noch ein Viertel. Krass. Das muss ich sagen, das ist schneller als Amazon gewesen. Und normalerweise würde das 200 Euro kosten und ich hab's für 63 Euro bekommen. Mit Versand. Da weißt du, was du bestellt hast. Deswegen sag ich Amazon, nee, selten, dass ich da noch was bestell. Sind wir fertig oder was? Ah, fuck, das regt mich so auf, dass ich die Kamera nicht mehr bewegen kann. Ich hab schon alles versucht. Wo geht's jetzt lang? Was haben wir für einen Job? Wir haben aber keinen Job, oder? Doch, Trash aufsammeln oder so. Nee, haben wir schon. New. Garbage. Was denn da unten eigentlich für eine Scheiße? Warte mal, da ist doch so ein Strich. Was ist denn das? Das ist ja mein Zuhause, aber kann ich da auch parken oder so? Schauen wir mal. Einfach mal hier lang. Da steht hier, wär auch irgendwo Müll, oder? Ey, wie mich das aufregt, Alter, dass das scheiß Auto keine Handbremse hat. Das ist einfach überhaupt Vollgas nervig. Es lohnt sich sogar immer, Trash bei sich zu haben, um eine Mission zu schaffen. Sammeln, was geht. Am besten alles voll lassen und immer bloß ein Trash hinten reinwerfen. Oh mein Gott, ich kann speichern. Da ist ein Speichersymbol. Ist jetzt nicht dein Ernst. Oh nee, du kannst Autos darüber kaufen. Ja, hier steht doch Preis 1200. Ach so, hab ich ja gar nicht, das sind ja XP. Ja, lustig ist ja, richtig scheiße ist ja. Das ist ja schön und gut, dass du ein neues Auto hast, das überhaupt nicht schneller fahren kann. Schau mal, meins fährt 145, schafft keine 120. Schafft keine 120, Alter. Wo fährt der 145? Alles gelogene Daten. Der 180 schafft wahrscheinlich nur 140. Aber um das geht's ja gar nicht. Das ist ja eigentlich nur alles Schmock. Ich möcht speichern. Ich möcht irgendwann sagen, hier, mir langt's, ich möcht raus. Will weg. Fuck. Ich kann erstens nicht speichern, meine Kamera ist im Arsch. Wo ist mein Auto, Alter? Oh, Gott sei Dank. Boah, oh mein Gott, ich hab einmal nicht hingeschaut. Jetzt häng ich. Jetzt häng ich wieder. Oh mein Gott, und die Shift ist auch schon wieder um. Ich häng. Ich komm nicht weiter. Oh mein Gott, und ich kann mich nicht zurücksetzen. Aber es gibt einen Trick, warte mal. Nee, komm auch nicht weiter. Ich muss aus dem Park raus sein, dass ich... Oh nein. Ich kann nicht mehr weiter. Ja, das war's. Das Spiel hat recht einen Arsch offen, oder? Definitiv. Jetzt geh ich hier wieder hoch. Jetzt ist die Shift wieder zu Ende. Ich kann die scheiß Kamera nicht bewegen. Ich hab sie am Anfang an bewegen können. Jetzt geht's nicht mehr. Oh, ich hätt jetzt so dermaßen abgelästert, wenn das scheiß Auto immer noch im Zaun drin gewesen wär. Shift ist zu Ende. Alter, gib Gas! Oh, es! Also, das Spiel ist echt mies, Mann. Ich schalt jetzt absichtlich die Kackmucke aus, weil das immer dasselbe Scheiß ist. So richtig Rampage-Musik rein. Ja. Das ist wirklich wahr. Das Spiel, das reizt mich gar nicht. Ja, dann fahr doch weiter, ey. Das ist so kompliziert irgendwie, das Menü, ne? Ich weiß doch gar nicht, was ich gedrückt habe. Ich habe einfach einsteigen wollen. Ach, such den Trash, such den Trash, such doch selber deinen Trash. Das ist jetzt mein Leben oder was? Trash-Suche. Der ganze Scheiß fängt wieder von vorne an hier. Save the Terrorist, Fire irgendwo und dann gib dann deinen letzten Lumpen ab. Brems halt endlich! Oh, bitte, dass die andere Karre wenigstens. Fahr weiter, Junge. Mein Gott. Was seid ihr für Opfer, Alter? Ihr langweilt mich. Warum brennen eure Autos nicht? Warum? Was ist das für ein langweiliges Dasein hier? Need for Speed für Arme oder was? Brems endlich. Brems! Oh mein Gott. Wenigstens steigt er aus, bevor er überhaupt komplett zum Bremsen kommt. Ja, endlich! Verpiss dich in den Jail, Alter! Also meine Schwellungen, ich hab die Fotos angeschaut, die werden nicht schlimmer. Das ist jetzt einfach der Abheilprozess. Junge, gib halt Stoff. Wo ist denn deine Knarre überhaupt? Einzige, was ich merke, ist die Gicht in meinem Finger, Alter. Ständig dieses bekloppte Draufdrücken. Oh, kommt der Nächste wieder. Immer dieses Bremsen. Schau mal, ich bremse, ich bremse. Ach, jetzt gibt er auch noch rückwärts Gas, Alter, du Penner. Ja, ab in Jail mit dir. Also beherzt, wie er den Gay hinten nimmt, Alter. Alter, mit dem Stiefel hinten ins Kreuz rein, Alter. Solange ich noch lach, meine ich's nicht so ernst. Huso steigst sofort aus dem Auto raus? Das ist ja schlimmer wie der erste, das andere. Ich glaub, das sind doch dieselben Creator, oder? Warte mal, lass mich mal checken, Alter. Von wem ist das Spiel? Geh weg da mit deinem Christopher Dingsbums da. Um Gottes Willen, der heißt auch noch Christopher. The creator was Christopher Ikeda. Ja, wunderbar. Was? Was? Ikea? Ja, wir können's ja wirklich meinen. Ikea. Wenn das D weg wäre, dann wär's Ikea, ja. Oh Gott, der hat sogar meinen Vornamen, Alter. Schrecklicher geht's nicht. Schaust du eigentlich so dämlich? Da steht er, da ist er. Oh, ja, siehst du, ich komme hier nicht rein in diese Videocharts, weil YouTube erkennt es als ganz anderes Spiel. Der sagt bei mir Landschaftswirtschaftsminister, wie heißt es nochmal? Landwirtschaftswirtschafts-, was Minister? Ja, der sagt auf jeden Fall irgendwas anderes hier. Ja, das sehe ich jetzt hier natürlich nicht. Weil das noch ein Livestream ist natürlich. Was für eine Opfergabe. Das machen wir jetzt einfach mal so, den Livestream beenden wir jetzt einfach mal hier. The Bone Guy. Sieben Watchers. Der hat schon mehr Watchers gehabt als ich. It was my duty. Ja, es ist wirklich meine letzte Duty gewesen. Hier steht aber Sheriff Park, bla bla bla, sechs Leute, acht Leute sind, die zugeschaut haben. Aber ich bin nicht in der Trend. Weil das steht hier drin als Knechtmodell Landwirtschaftssimulator 19. Das stimmt aber so nicht. Der dämliche YouTube weiß einfach nicht, was für ein Spiel es ist. Wie hat der Typ das hinbekommen? Alter, das ist 20 Minuten alt. Jetzt steht hier irgendwas von, ich kann's nicht generieren. Haben sie dir ins Hirn geschissen? 24 Stunden braucht der fürs was? Hey, manchmal habe ich Livestreams von 12 bis, ja, 12 Stunden halt. Hier steht sogar drin, das Spiel ist nicht bekannt. Was soll ich denn eingeben? Park Ranger oder Ranger oder, warte mal, ich gebe einfach mal Park. Das ist wieder eine falsche Taste gedrückt. Ich krieg echt langsam Gicht jetzt in den Fingern schon, oder was? Ja, weil man ständig hier bremsen muss. Du musst draufhalten und draufhalten und er bremst einfach nicht. Er bremst ums Verrecken einfach nicht. Das macht mich sehr wütend. Park Ranger. Probieren wir's mal so. Vielleicht heißt das Spiel ja auch ganz anders. Hier steht Park Ranger Simulator drin. Sheriff Park Ranger. Wie hat der das hochgeladen? Ich glaub, der hat das nur hochgeladen, oder? Kann es sein? Er kann's mir nicht anzeigen. Ist das. Keine Ahnung. Das heißt einfach Sheriff Park Ranger, aber YouTube findet's nicht. Er findet Park Ranger Simulator, ja. Das findet er. Was haben wir denn sonst noch so? Sheriff. Also mit Sheriff findet er aber so irgendwelche Videotitel. 79? Sheriff Exum, the new sheriff. Findet nichts. Optional. Deine Mutter, Alter, ohne Scheiß. Ja, was weiß denn ich, Alter? Keine Ahnung. Gibt keinen Titel. Ich gebe jetzt auch keinen Titel ein. Änderung gespeichert. Keine Ahnung. Ich find einfach das nicht, okay? Es ist schade. Keine Ahnung. Das ist halt, weil du nicht aufgeführt wirst. Und das Spiel hat einfach keinen Namen. Hier ist schon wieder Landwirtschaftssimulator. Jetzt in meinem Livestream. Der erkennt nichts anderes. Haben sie den ins Hirn geschissen oder so? Oder was ist los mit YouTube? Hier steht auch noch oben drüber Sheriff Park Ranger. PlayStation 4. Und hier unten steht nichts drin. Ich gebe jetzt mal Park Ranger ein. Da kam ja vorher was. Da kam Safari Park Ranger, Park Ranger Simulator. Ich gebe jetzt das mal ein. Mal schauen, was dann kommt. Ach, das ist Landwirtschaftssimulator. Ich glaube, ich muss gleich kotzen. Jetzt sagt er hier, the internet connection quality is current suffering in my ass, man. Halt endlich deine Sch... Weiß es nicht mehr. Hast Glück gehabt. Weirdo. Und wieder bremsen. 50 Mal bremsen, alle auf 1 Meter. Ja, passt schon, fahr weiter. Ich habe nichts Unauffälliges gesehen. Ich hab nichts auffällig. Brems endlich dein Auto. Ey, ich brems die ganze Zeit schon, ey. Expired. Jail, oder? Ah, verpasst, Alter. Ich bin ein Idiot. Ja, passt schon alles. Hauptsache das Auto ist weg. Alles gut. Ja, wunderbar. Du bist ein Perfektionist, wa? Du kannst es. Ah, nimm den Scheißmüll, Alter. Jetzt kommt gleich wieder irgend so eine Mission mit Müll. Mit 4 XP. Ey, ich könnt ja ohne Scheiß aussteigen, Alter, schon wieder. Den Billig-Scheiß hier, ey. Was kommt denn als nächstes, ey? Schnapp Luft, 0,5 XP oder was? Geht das Mikrofon überhaupt noch? Schauen wir mal. Ich glaub schon. Schnapp Luft. Passt. So, jetzt muss noch irgendwo brennen und irgend so ein Terrorist müssen wir fahren. Ja, geh mal schon mal, was weiß ich, was das mich schon wieder kostet. Was, 118 Euro? Na, was stand da da? Ich kann es nicht lesen, Mann. 18 Bucks. Collect the trash. Alter, halt doch dein Maul. Das sind die Missionen, die du machen musst, damit du auf irgendwelchen Ranger-Scheiß hochkommst. Du billiges, beschissenes Dreckspiel, Alter. In 500 Tagen vielleicht soll ich dann mal irgendwie hochleveln, damit ich endlich mal so ein komisches Rentier da irgendwo aus dem brennenden Busch rausholen kann, oder was? Also so ein Opferspiel, Alter. Nirgendswo der Müll, weißt du, ich fahr 5000 Kilometer da rum, oder was? Der Drecksgurke. Und ich speed jetzt hier. Oh, Scheiße. Ja, passt, fahren wir einfach mal hier rein. Ja, wunderbar, ich kann auch unter Wasser fahren. Das ist überhaupt kein Problem. Der Drecksbleibe, Alter. Alter, ich seh echt wie im Sekundentakt, wie der die Prozente abzieht. 86, 85. Okay, jetzt geht irgendwie gar nichts mehr. Ach, das ist ein Kratzer. Das ist halt nicht GTA, ne? Ah, jetzt ist das Auto schon wieder hin, ey. Jetzt muss ich schon wieder 4000 Euro zahlen. Also kommen wir nicht auf den grünen Zweig. Bleib, Alter, es gibt nur eine Bremse und dann fährst du sofort rückwärts und musst wieder bremsen, also vorwärts. Oh, ey, ich könnte ausrasten. Ja klar! Und die Scheißkamera geht bis heut nicht, ey. Und weh, du hörst auf zu spielen, ne? Du brauchst nicht glauben, dass das Spiel irgendwo speichert. Du fängst ganz von vorne wieder an. Du bist der letzte Müll und Dreck, der jemals hier... Steig sofort in dein scheiß Auto wieder ein. Frust. Frust steigt hier. Das ist das einzige Level, Alter, das steigt. Hey, mitten im Nirgendwo jetzt, oder was? Ja, wie soll ich denn da hinkommen? Ey, jetzt gib ja nicht auf! Zick nicht schon wieder rum hier. Ja, warum liegt denn mitten im Scheißwald da der Scheißmüll? Da soll dein Scheißauto nicht scheiß verdammt nochmal scheiß kaputt werden, oder was? Na komm, ich hab eine bessere Idee. Manchmal funktioniert es auch. Wir können sie einfach abschleppen lassen. Es ist 12 Uhr. 136 Euro. Deine Mutter, Alter, ist billiger. Holy shit. That's it. Ach, fahr einfach irgendwo dagegen. Das Bremsen dauert 5 Minuten hier. Ingame eine halbe Stunde, Alter. Einen hätte ich nur gebraucht, oder? Hab ich die Mission überhaupt angenommen? Locate the... Was für ein Trash? Alles? Hier steht, aber ist egal wo. Location Park. Collect the trash and deliver the... Das ist jetzt ein Witz. Wenn ich mit einem komme, dann komme ich mit einem, oder was? Alter, ich musste jetzt alle drei reinwerfen. Ah, es ist so, also wenn du drei dabei hast, hast du drei dabei. Und es zählt ein Sack als 4 XP. Drei sind 12. Hey, ich kann auch noch rechnen. Gibt's da keinen Multiplication-Scheißdreck oder was? Du kannst das Auto mit 12 Säcken voll machen. Das heißt, du kriegst dann 48 XP beispielsweise, aber musst hier schon mal die ganze Karte abfahren. Die haben doch echt den Arsch offen. Möchte mal wiederholen, man könnte cheaten. Ich glaub, man könnte cheaten. Man könnte diese Säcke einfach vor den Container hinwerfen. Immer wenn er es verlangt, dann fährst du zu diesem scheiß Container hin und wirfst einen Sack rein. Aber zuerst musst du ihn auf dem Auto haben und dann, vielleicht klappt es. Weil sobald du alle Säcke auf dem Auto hast, musst du alle wegwerfen. Also bevor diese Mission mit diesen, naja, ich mach's jetzt einfach mal, das ganze Gequatsche, da regt mich selber schon langsam auf. Ja, ich häng schon wieder. Wunderbar, es ist geil. Schon wieder Trash. Ich mag nicht mehr. Ich will raus aus dem Spiel. Schon wieder Trash. Was ist das für eine Scheiße? 12,49, 12,50. Wir haben, obwohl ich Vollgas in ein Auto rein oder wo auch immer, voll gegen Baum. Hat mich 1 Dollar nur gekostet. Das ist in Ordnung. Aber so werden wir nie zu einem Auto kommen. Ich hab keinen Bock auf Trash sammeln, Mann. Du mit deinem Bimbo-Trash-Kack da. Ohne Scheiß. Nein, jetzt hab ich zugesagt. Ich wollte nur aus dem Auto aussteigen. Ich bin kurz davor, dass ich das Spiel gleich löschen werde. Ich hab keinen Bock mehr auf diesen Scheiß. Alles, was du drückst, schau mal, jetzt bremse ich. Ich bremse wirklich, ich bremse ohne Ende. Hardcore. Ein deutsches, amerikanisch, also kannst du überhaupt nicht vergleichen. So ein amerikanischer Chevy braucht 50 Meter für 1 Kilometer pro Stunde beim Fahren. Aber Moment, Scheiße, wir verzählen. Das amerikanische Auto fährt 10 Kilometer pro Stunde und braucht 500 Meter zum Bremsen. Das deutsche Auto braucht mit 100 Kilometer pro Stunde nur 2 Meter zum Bremsen. Ohne Scheiß, so fühlt sich das an. Hauptsache der Vergleich von Liter auf 100 Kilometer, das ist noch irrsinniger. Das Spiel ist komplett verbuggt, Alter, ey. Und sowas kaufst du für 20 Euro. Ich bin so froh, dass ich für 8,98 gekauft hab. Dieses Dreckslumpen-Drecksspiel da, ey. Ich wollte jetzt gerade den Typen da reinfahren. Alter, wie viele Autos stehen da? bring ich euch alle ins Gefängnis, wenn's sein muss. Aber leider krieg ich dafür keine Kohle, die ziehen sie mir sogar noch ab. Scheiß Gerichtsverfahren. Alter, ich kann halt die Kamera nicht schwenken, es ist nervig. Ich kontrollier jetzt nur noch Autos. Scheiß den Müll an, ich hab die Schnauze voll. Expired. Gehst ins Jail. Ja, natürlich, expired. Und jetzt geht jetzt nimmer ins Jail, oder was? Halt, das war fake. Ah, sorry. Fahr weiter, du Affe. Schon wieder alles gelb. Ja, klar, jeder immer nur mit lizenzierten Scheiß. Ja, fahr weiter, ey, Opfer. Ah, here we go. Go to jail, du fucker. Wolltest du gerade weiterfahren, du Affe? Schwör, Alter, wenn ich hier in dem Spiel zutreten könnte, ich würde dir Dullacken in dein Auto reinhauen. Der einzige Verdienst und was mir zusteht, ist so einigermaßen, wo du sagst, jetzt kannst du den Tag abwarten mit deinem lausigen Drecksarsch hier, der einfach nur hier rumläuft. Nur Müll sammeln, dein ganzes Auto voll machen mit Müll und hoffen, dass du ja keine Reparatur hast das nächste Mal. So viele Autos wie möglich anhältst. Es ist ja so sinnlos. Ja, ich kann schon wieder nicht fahren. Es ist nice Respawn. Fahrt doch alle zur Hölle. Ja, ich wollt nur abbiegen, aber das Auto bremst halt nicht. Das ist so Bremsen für Anfänger in dem Spiel. Ey, echt. Was verdien ich davon, dass ihr alles immer Lack habt hier? Jawohl, Fake, passt. Auf Wiedersehen, ab in den Knast mit dir. Bock, die erste Knarre rauszuholen, Alter, den einfach den Reifen zu zerschießen. Einfach so, weil's Spaß macht. Macht weiter, ihr Affen. Ja, natürlich, wir haben's ja nicht anders. Bleib sofort stehen, du Affe. Hey, wie die aber auch stehen bleiben und nicht einfach davonfahren, ne? Ja, expired mein Arsch, Alter, verpiss dich. Eigentlich könnte ich hier einfach stehen bleiben. Aber die fahren nicht, die Affen, ne? Was für eine geile Schlange. Zoomen wir uns erstmal ein bisschen Müll. Ja, mehr ist das Spiel auch nicht wert. Yes. Ja, klar doch. Ey, ich kann die Kamera einfach nicht drehen. Es ist so nervig. Ich muss halt leider noch diese 900 XP da machen, damit ich... Warum stoppt denn das Auto da vorne schon? Ach, guck mal, der ist tot. Was stimmt mit dir nicht, Mann? Ich kann das einfach nicht bremsen. Was stimmt mit dir nicht? Bist du auf Koks oder was? Schau, dass du weiterfährst, du Opfer. Alter, so aggro. Jetzt ist der Müll 5000 Kilometer entfernt. Oh mein Gott. Ich seh halt nicht, wo ich hingeh. Das Spiel ist so... Oh, mein Genick schmerzt so. Wie weit denn jetzt noch? Ich flipp gleich aus, Alter. Hä? Und wie weit die entfernt einfach wegbleiben. Du bist das größte Opfer, das rumfährt. Ich kann die Kamera einfach nicht bewegen. Geht einfach nicht. Ich mach mir jetzt was zu essen. Oder zumindest versuche ich irgendwas, weil ich gemerkt hab, meine Schwellungen werden nicht schlechter. Oh, meine Füße sind sauwarm. Kann zwar meine Zehen einigermaßen bewegen, aber das fühlt sich an, als das war's dann auch schon. Ah. Ja, ich mach mir jetzt mein Essen. So viel dazu. Man soll sich, man lebt ja allein. Da machen wir jetzt unser Essen, hat er gesagt. Da machen wir jetzt unser Essen. So, das ist mein Essen. Nice. Ja. Ja. Ratet mal, was aus der Dose rauskommt. Tofu. Kräutertofu. In dem Pfännchen habe ich schon drin leicht etwas Nudeln mit Hühnerfrikassee. Wobei eigentlich die sagen, das ist für Heilung, aber das ist auf gut Deutsch genau das, was man bei Gicht nicht essen sollte. Nur leider darf ich mich auch dazu bekennen, dass das schon von gestern ist. Das habe ich vorher noch aus dem Kühlschrank rausgeholt. Ich hab gedacht, ach, das wird noch gut sein. Verdammt nochmal, das ist noch gut. Was soll sie da fehlen? Njam, njam, njam. Tofu, ey. Ich hör's Beißen nicht, Junge. Soll das? Nix. Das ist so scheiße. Komm, schalt endlich die Uhr um, Junge. Steht da schon jemand hinter uns? Ne? Oh ja, doch. Fährt noch einer? Nee. Doch, da kommt jemand. Wunderbar. Noch einer, Alter. Jetzt gibt's richtig Money Cash in. Komm, schalt um, die scheiß Uhr. Jetzt werden doch die Autos gleich verschwinden, oder? 25 Dokumente, Alter. Leck mich am Arsch. 14 Money hab ich grad mal eingenommen. Das soll sich jetzt ändern. So, du gehst schon mal in Jail. Da kommt das nächste auch von hinten. Ah, scheiße. Mieses Opfer. Da steht wirklich noch einer. Ja, sag halt von Weitem, dass alles in Ordnung mit dir ist. Ja, als würde es den interessieren, weißt. Aber was soll ich machen? Muss ich mit so einem Trashbag muss ich rumlaufen in der ganzen Forest, damit ich euch kontrollieren kann, ihr Affen. Jawohl, go to jail, Junge. Mit der Hake würde ich dir hinten nochmal reintreten in dein Kreuz, Alter. Ja, du langweilst mich. Fahr weiter. Alter, wie biegt denn der seinen Arm beim Laufen? Oh, jetzt sind die ganzen Autos weg, Alter. Ach nö. Ja, die kommen wieder. Was sind das andere überhaupt? Verlange Geld anscheinend, oder was? Weiß nicht, was das Zeichen heißen soll. Ey, ohne Scheiß, wenn ich mal nach vorne schauen könnt. Das Einzige, was gut ist, ist, dass die Effekte von Nitro, von den Reifeneffekten. Ja, dafür gibt's nur 5 fucking Dollar. Abgelaufener Schein, Alter. Gleich 100 Euro draufballern, Alter. Oder Dollaren. Hier auch schon wieder so ein Spinner. Ich brems von gestern, Alter, ohne Scheiß. Ich brems von gestern. Und brems noch immer noch und bin hinter seinem Auto gelandet. Ich muss jetzt schon bremsen, ne? Ja, ich muss jetzt ein bisschen noch fahren, ein bisschen fahren. Ey Gott, ist das. Ja, what the fuck? Als würd's Auto gar nicht bremsen. Ich weiß nicht, was ich da falsch mach. Ist das eine andere Bremstaste oder so, oder was? Emergency Scheißdreck Light, Handbrake. Es gibt eine Handbremse. Nee. Krass. Scheiß ist die Handbremse? Ich hab's öfters gedrückt, aber es ging nix. Nein. Walking Camera. Aber die Kamera funktioniert nicht mehr. Vielleicht geht's jetzt wieder. Start Game, Enter, Interact. Die Handbremse ist drin. Alter, ich bin gesaved. Handbremse ist immer gut. Oh mein Gott, sie funktioniert ja wirklich. Yes! Ja, endlich! Jetzt funktioniert das Bremsen auch wieder. Yeah. Jawohl, so macht Aussteigen Spaß. Oder er steigt grad nicht mehr aus, weil er kann nicht aussteigen. Ach, Menno. Da steht schon wieder ein Auto. Hey, ich kann kaum einsteigen, Alter. Kommt der nächste Spast. Absent. Was heißt denn das jetzt wieder? Absent, abgelaufen. Ja, und jetzt? Soll ich fahren lassen oder was? Tschüss, aber wenn ich sag, dann stimmt das auch nicht. Das hat man doch vorher schon mal. Du dämliches. Was war jetzt? Ist der grad mir reingefahren? Alter, bist du noch ganz blöd und du hast doch einen Arsch offen, oder? Alter, oh, ich hab kein Licht an. Oh, geil. Warte mal. Jetzt hab ich's Licht an, jetzt müssen die ja halten. Alter, jetzt macht's Bremsen auch richtig Spaß wieder, ey. Jetzt geht die Bremse auch. Aber leider die scheiß Kamera nicht. Ja, für was hältst du mich denn überhaupt auf mit deinem Leben? Oh mein Gott, du Affe, Alter. Bitte renn schneller. Absent. Jetzt. Jetzt bin ich dann da bei dem anderen Drecksfahrer da oben. Ach, könnt ich der scheiß Schnauze einschlagen. Muss wieder hier runterrennen, was mich hier eine ganze Stunde kostet. Siehe Zeit. 2 Minuten für 50 Meter. Ich will nur zum Affenschrank hier. Was ist jetzt wieder? Naja. Mach deine Tür auf, du Affe. Warum haltet ihr so einen riesen Abstand, ihr Drecksaffen? Um mich zu beleidigen oder was? Ich muss doch nur den scheiß Müll zurückbringen. Das heißt, ich muss umdrehen und zu meiner scheiß Stelle da fahren. Aber ich könnte das so in die Schnauze einschlagen, ne? Und jeder hat immer ein nicht expired oder absent Ticket oder so. Du gehst in Jail. Du Opfer. Ab ins Jail mit dir. Alter, ist schon brutal, ne? Du lässt den ins Jail gehen, nur dafür, dass er kein, ja, da, ja, okay, er hat ein Fake-Ticket. Schau mal, wo mein Auto steht, du alter Affe, Alter. Du könntest die ganze Zeit schon vorfahren. Hier so. Jetzt steht da unten 5 Kilometer einer entfernt. Oh, mein Genick schmerzt schon. Wenn man schon Nitro im Rückwärtsgang braucht, Alter. Ja, wunderbar, so hält man an. Den interessiert's gar nicht. Oh, du passt schon so in Richtung. Ja, absent. Ja, jetzt abgelaufen. Ah, also doch ins Jail. Alter, seitdem ich jetzt weiß, wo die Handbremse ist, Alter. Alter, neues Auto oder was? Achso, nee, ist immer noch dieselbe Scheißkarre. Ich glaub, ist so ein VW oder so. Statt Passat Blizzard. Blizzard. Ja gut, de Handbrems funktioniert aber auch nicht wirklich. Ist das ein Typ? Ich dachte jetzt echt, das ist eine Frau. Sag halt bitte einfach gleich, was ist los, Mann. Ich mein, jedes Mal muss ich dich abchecken oder was? Expired. Was hat das ein Park Ranger zu interessieren, ob sein Führerschein abgelaufen ist oder nicht? Ja, komm, verpiss dich. Einzige, was der überprüft, ist normal. Ah, ja. Das ist normal so scheiß Parkticket oder Fischerlizenz oder Schießlizenz oder was weiß ich nicht alles. Jawohl, mit Handbremse, da geht das Bremsen endlich mal. Ab ins Jail mit dir. Ey, Kruzifix, ich drück wirklich rüber. Das Spiel ist so verbuggt. Ich will nur diesen Scheißmüll loswerden. Jawohl, Alter, die Bremsen, Alter, jetzt taugt mir das. Jetzt hab ich wenigstens Grund zu fluchen, Alter, weil, oh, boah. Was mach ich denn da? Nur Jail? Aber das ist ja, da krieg ich ja kein Money. Da krieg ich ja nur 20 Money, Alter. Der doppelt Fake, Alter. Ach komm, das müsste 40 geben. Ich will jetzt mal einen Waldbrand wieder oder so. Ja, meine Karre schon wieder voll im Arsch. Hier die Scheiße von euch, ey. Am liebsten würd ich dir den Dulacke in dein Auto reintreten. Ohne Scheiß. Richtig tief eine Dulacke, Alter. Das hat Müll. Es ist ein Emergency Call. Locate the trash. Go fuck yourself. Just go fuck yourself. Fahr weiter, du Opfer. Ihr könnt nicht anders, ne? Es ist wieder der Trash. Ja, dann mach ich halt den Trash. Ich kann's nicht mehr sehen. Trash, Trash, Trash. Es ist langweilig. Es ist wirklich sehr langweilig. Alle Missionen, Trash, Trash, Trash. Mach den nächsten Trash. Such den nächsten Trash, bla bla bla. Das kann's doch nicht gewesen sein, Alter. Trash hier, Trash da, Trash irgendwo. Mein Fuß bumpert schon wieder, Alter. Steig halt in dein scheiß Auto ein. Ey, ohne Scheiß, ich seh nichts. Hab ich den Müll jetzt aufgeladen, du Opfer? Da weißt du, wie mich das aufkotzt, Alter, wenn ich die Kamera nicht mehr bewegen kann. Und wenn du rausgehst, kannst du alles von vorne anfangen. Ja, richtig gehört, alles von vorne darfst du dann wieder anfangen. Weil es kein Speichern und Sichern und nichts gibt. Man muss das ganze Spiel 24/7 durchspielen. Du kannst nirgendwo speichern in diesem Drecksfotzenspiel. Ich werd mir diesen scheiß stinkenden, dreckigen Safe nehmen und diesen scheiß stinkenden, dreckigen Safe werd ich bei Safe Wizard einreichen mit Untertitel: Dieses Spiel ist absoluter Müll. Bitte, verdammt nochmal, hackt es hardcore. Unendlich Fuel, Alter, unendlich Crash. 1000 Kilometer pro Stunde, Alter, wenn du einmal drauf drückst, ist mir scheißegal. Und einen Bremsenweg von 1 Millinü. Sodass du dir das Genick brechst bei 100.000 Kilometer. Ja. Trash. Trash, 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 Trash. Gib mir Trash, Trash, Trash. Verpiss dich. Ey, ohne Scheiß, dieser Scheißdreck regt mich jetzt auf hier, dieses Trash-Sammeln. Schau mal, die letzten Missionen, Trash, Trash, Trash. Nur Trash, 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 Trash. Ich hab keinen Bock mehr. Ich hab echt keinen Bock mehr auf diesen Trash-Scheiß. Verpiss dich. Ich werde jetzt versuchen, so schnell wie möglich ein Auto zu bekommen. 1200 brauchen wir. Das kriegen wir. Und wenn ich einen töten muss, Alter, hier. Was ja leider eh nicht geht. Ich hab eh schon alles. Außer dieses Fire Extinction und Scheißdreck Natur und da und leck mich Rotz. Bum, bum, bim, bum, bim, bim. Ja, klar, steig aus, währenddessen das Auto noch fährt. Ist so hart. Ich hasse dieses Spiel. Ich hasse dich. Werd sich jetzt auch grad gedacht haben: Wow, was für ein Ranger. Oh mein Gott, der steht doch 5 Kilometer entfernt. Wenn ich einen Raketenwerfer hätte, ich würde dir in dein Gesicht stecken und dann erst abdrücken. Du Opfer! Du gehst in Jail, Junge! Mein Auto hätte sich so nicht zurückgesetzt. Es gibt aber, glaub ich, noch einen Trick. Also wenn ich jetzt beispielsweise die Sirene oder das Lichtlein nicht anhab, dann fahren die eigentlich nur weiter, ne? Und dann sammeln die sich wie Opfer, Alter. Das machen wir jetzt auch. Warte mal. Einfach Licht aus. Und stehen bleiben. So, und rein theoretisch müssten sie jetzt weiterfahren. Tun sie aber nicht. Sie kommen. Warum ist der Letzte eigentlich mir unterm Arsch weggefahren? Boah, du Hurensohn. Er fährt noch weiter und ich. So passt mir das. Ich werde eure Ärsche in Beschlag nehmen. Komm, mach auf. Alter, du bist ja sowas von in Jail. Aber ich hätte ihm vorher noch eine Warnung mitgeben können. Alter, ich kann mir mein erstes Auto leisten. Und da kommen die nächsten Opfer. Hey, das geht besser, Alter, als vorher ich gedacht hab, Alter. Einfach warten, bis die nächsten Opfer kommen. Die fahren dir ins Auto rein. Du steigst aus. Du steigst aus. Und die fahren nicht mehr weiter. Abgelaufen. Hart. Fake. Ich hab einen Trick rausgefunden, Alter. Wie diese Opfer fast direkt vor deinem Auto parken. Du musst nur einsteigen, dann fahren die auf dich zu. Hier, expired. Weil die versuchen zu entfliehen. Okay, die fahren mein Auto kaputt. Oh mein Gott. Oh, ich muss mal mein Auto wieder ausrichten. Jetzt fahren die gleich weiter. Jetzt pass auf. Jetzt wollen die mir natürlich voll reinfahren. Nee, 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 nee. Steig ein wieder, du Opfer, weil sonst parken die 5 Kilometer entfernt. Mach deine Sirene aus. So, jetzt steigen wir aus. Jetzt kommen die alle auf mich zugefahren. Meistens sind diese Opfer. Oh, was ist jetzt los? Ich kann denen kein Geld mehr geben, oder? Also, jetzt ist das Spiel kaputt. Nee, das Spiel ist hin. Ja, dann geh to Jail, Alter. Was weiß denn ich? Ja, wieder. Du verficktes Hurensohn-Game. Ich konnte den nicht verwahren. Ja, jetzt kann ich wieder verwahren. Ja, das Spiel ist ein Arschloch, Alter, ohne Ende. Keinen einzigen Stern verdienen, Alter. Wer hat denn diese Scheiße programmiert? Oh, Scheiße, das war mein Fehler. Ich war einfach sauer. Ich war einfach. Schau dir den Scheiß mal an. Die Leute kommen, ohne dass ich sie anhalten muss, kommen einfach auf mich zu. Und genau diese Opfer, ach, die hab ich schon kontrolliert. Und genau diese Opfer dann, die haben nur Scheiß am Stecken. Na, komm näher, komm her, komm näher, du Opfer. Wenn ich auch meine Sirene anschalte. Hey, das ist, wie heißt das? Depp vom Berg oder sowas. Oh, du bleibst jetzt schön mal stehen. Ah, nee, schade. Okay, der jetzt mal nicht. Die drehen jetzt noch die Räder durch bei dem Opfer, Alter. Mach deine Tür auf, du Opfer. Damit ich dir ordentlich mit meinem Fuß eine geben kann. Sirene ist aus. Wenn die Sirene aus ist und du parkst dein Auto mitten auf der... Du mieses Stück, du Scheiße, du Elendiges! Schau dir das an. Die machen sich straffällig. Bloß weil ich das Horn nicht mach. Alter, expired. Jedes Opfer, Alter, das hier so fährt, Alter. Expired, expired, kaputt. Ah, Hammer. Echt super hart. Da kriegst du mehr Geld als mit diesem Müll sammeln. Ich muss echt schmunzeln, Alter. Und da fahren die auch noch in meinen Lappen rein, ey. Macht mein Auto kaputt. Hier, Fake. Ab mit dir in the jail, du Hurensohn. The day is over. 54, Alter, neuer Rekord. 19 Leute, Alter, in das Gefängnis gebracht. 484 Money Cash in, Alter. Das geht besser, glaub ich. Jetzt, wo ich rausgefunden hab, wie das geht, Alter, das macht ja Riesenspaß. Hart, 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 noch härter. Also wir können jetzt mittlerweile uns ja ein Auto leisten, ne? So, das Opfer fährt mir jetzt voll ins Auto rein. Alter, die blockieren sich schon mal selber. Ab mit dir in the jail. Was ist das nächste Opfer? Das nächste Opfer weiß schon gar nicht, was eigentlich abgeht. Ich muss jetzt wieder zurück in my car. Alter, du stinkendes Scheißopfer, du elendiges. Ja, Alter, natürlich fahr in den anderen Fahrer in ihn hinein. Oh Gott, dieses, ich kann schon bald nicht mehr vor lauter. Fährst jetzt weiter, oder? Weil ich jetzt auf dich zugehe. Du Stück Scheiße. Ein neuer Tag, ein neuer Versuch. Du stinkendes Etwas. Müssen wir dich sofort einsperren. Was? Ach so. Komm, fahr mich zusammen. Top, das Opfer gewinnt. Alter, warum schließt ihr denn hier nicht auf? Ich muss mal mein Auto bewegen. Oh mein Gott, wir verlieren so viel Zeit. Schon im roten Zustand, oder? Ja, voll im roten Zustand. Hart. Ah, jetzt hab ich die scheiß Leuchte gedrückt. Das heißt, jeder ist jetzt unschuldig. Scheiße. Expired, Money raus. Ja, scheiße, jetzt sind sie wieder alle unschuldig. Wenn ich nicht die Leuchte nehme, ja, und ich steige aus und versuche, dass ich die krieg, dann sind echt alle eigentlich schuldig. Egal was. Ihr stinkenden Opfer, ihr stinkenden. Muss doch noch einer sein. Jawohl, ab in die Jail mit dir. Du Homo, du Elendiger. Intelligent. Komm, fahrt weiter, ihr Opfer. Ich würde das bei der Tankstelle einfach parken. Fährt einfach weiter, die Drecksau. Hätte ich ein Gewehr, würde ich sofort erschießen. Kommt jetzt keiner, oder was? Lauter Muschis, Alter. Komm, holen wir uns die neue Karre. Die Scheißkarre, die kann man eh nicht mehr nehmen. Kann sie getrost wegwerfen. Jetzt ist sie, glaub ich, kaputt. 1300, Alter. Jawohl. Ich weiß nicht, was das für ein Gelumpe ist, aber so ein Honda oder Mitsu oder irgend so ein Gelumpe. Ja, was denn sonst? Soll ich dran lutschen oder was? First Wheels. Ja, mit was bin ich denn gefahren? Mit dem Fahrrad oder was? Ach, so ein Opfer, Alter, das ist die Trophäe da. Ah. Schlürfe Hühnersuppe mit Tofu, Alter. Ach, 17 % wären auch noch gegangen. Bin mal gespannt, wo die Scheißkarre. Ja, ja. Nix, ne? Kann nicht speichern, kann nichts tun. Die Kamera ist im Arsch, ich kann nicht die Kamera mehr drehen. Broken Scheißdreck. Genauso lausig. Guck mal weiter, 5000 $ oder so, ey. Ey, fährt auch nicht schneller, die Karre. Blockiert jetzt einfach hier alles. Nein, nicht die scheiß Sirene. Ich kann die Kamera nicht drücken. Ich bin ein Opfer hier in dem Spiel. Ich muss erst umdrehen, damit ich in diese Richtung überhaupt schauen darf. Schau dir die Wichser an! Hart. Du bist so, ich würd dir die Schrotflinte in dein Gesicht hier reinstecken, Alter. Würd richtig abdrücken, Alter, bei dir. Was stand da? Give a fine. Ja, deine Mutter, ey. Das sind jetzt die Opfer. Alter, warum kann man in diesem Dreckspiel nicht speichern? Tolles Jumpen ohne Scheiß. Das ist total unnötig hier in dem Dreckspiel, anstatt dass man mal sprinten kann. Steig sofort aus deinem billigen Auto aus. Es ist langweilig, das Spiel. Es ist so lame. 3 Stunden Müll. Ich bin fertig mit dem Dreck. Schau dir das an. Du dämliches Opfer. Fahr deine Müllkarre auf die Seite. Tolle Handbremse, ohne Scheiß. Absolute Dreck. Sammel Trash, Trash, Trash. Immer nur Trash, Trash, Trash. Ich versenk jetzt mein Auto in den Lake, Alter. Weil ich keinen Bock mehr hab. Wo ist denn der nächste Lake? Titi Hurensohn oder so. Nein, mit der Scheißkarre. Jawohl. Was? Geht nicht? Gibt's nicht. Ja, du billiges Spiel. Alter, wo bin ich gelandet? Ach, schade. Aber wir machen uns wieder unsichtbar. Töten wieder Passanten. Das ist Nitro, ey. Bist ja noch mal mit dem blauen Auge davon, ich muss aussteigen. Du bist so gut wie tot, du Opfer. Alter, wie der aussteigt unterdessen. Ich krieg mich nicht mehr. Das siehst du, du musst da alle gleich, kannst gleich alle verhaften. Wow, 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 wow. Ja, lass mal, lass mal, vielleicht stirbt die Karre innerhalb von einer Sekunde oder explodiert oder so. Holy shit, das schaut nicht mehr gesund aus. Ey, wo willst du hin, du Arsch? Alter. Ich seh jetzt schon das Auto in den Kosmos fliegen, Alter. Ey, du bist so billig, Alter. Da kommt ein Opfer auf der anderen Seite. Warte mal, schau mal, ob das vorbeifährt. Der is aber flüchtet! Ja, Alter, aber wie das gleich schaut. Geh mal rüber. Nix. Alter, warum flüchtest du? Ich bin so froh, dass ich den in den Knast jetzt schicken konnte. Okay, da kommt keiner mehr. Yes! Hey, du kannst nicht einfach durch mich durchfahren. Komm schon. Du schaffst es. Komm schon. Danke. Alter, was ist mit meinem Karren los, Alter? Ja, weiterfahren. Weiterfahren. Der Nächste bitte. Ah, wunderbar, bleibst du wenigstens unten stehen, du Opfer. Du bleibst schön stehen. Ich hab Augen im Kopf, Junge. Alter, bleibst du stehen? Ja. Du bleibst schön stehen. Hey, wie die dann abhauen wollen, ne? Und ständig ändern sich die Bilder, bevor ich dann das richtige Bild zu sehen bekomme. Ihr Arschkrempen. Komm schon, fahr weiter. Jetzt pass auf, jetzt stell ich mich noch vors Auto. Oh, der fährt doch wieder davon. Du dreckiger Arschrack, du Elendiger. Hier schon wieder, okay, warte. What the fuck? Wieso fährst du? Ja, du kommst da. Okay, erstmal das. Und das hier nochmal drauf. Du Arschkrempe. Nee, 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 nee. Boah, du mieses Schwein. Opfer auf 300. Ah. Jetzt kann ich aussteigen. Scheiße, jetzt kann ich nicht mehr absteigen. Ist das jetzt ein Witz oder was? Aha, der bleibt. Oida. Doppel-Jail, Alter. Liebsten würd ich mir so einen richtigen Eisenpickel nehmen und dir richtig hinten ins Genick reinschlagen, bevor ich dich nochmal zum Jail. Du bleibst stehen, du Opfer. Alter, wie's dann noch changed, Alter. Du gehst nirgendwo hin, Junge. What the fuck? Warum fährst du weiter? Du fährst mir über die Füße drüber. Ja, klar, tu nur. Fahr zu, du Opfer. Leicht verdientes Money, Alter. Kommt das nächste Opfer. Alter, dich müsste ich einsperren, du hast nur ein Licht an. Komm, fahr zu, warte. Und sofort wieder aussteigen, weil sonst fahren sie mir davon. Und da fahren sie so oder so davon, schau hin. What the fuck? Dude, du kommst in Jail, aber zuerst. Nein! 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 Oh, ich hasse es, ich hasse es, ich hasse es. Das ist halt der einzige Scheiß, der halt da nicht geht. Du musst früh genug, musst du den schon abchecken, damit du nochmal eine Chance. Oh mein Gott! Damit du früh genug überhaupt. Bleib stehen! Nein, nein, nein. Aber wenn ich nur eine Schrotflinte hätte, Alter. Ja, klar, jetzt gehen wir nochmal 10 Kilometer, dass es mich eine halbe Stunde dauert. Damit ihr mir wieder fröhlich davonfahren könnt. Ihr Stück Scheiße. Boah, mein Genick schmerzt schon, ey. sind denn jetzt die Hustlers? Ja, fahren wir da ein bissel rückwärts, vielleicht hilft's was. Keine 2 Meter weitergefahren, kommt schon das nächste Opfer auf uns zu. Ich werde jetzt mal Bitch Tragen. Was hat er gesagt? Bitch Dingsen Turning. Ja, bleib du nur stehen, du Opfer. Hast mich schon richtig. Stück Scheiße. Einziger Vorteil ist, wenn du so dein Auto parkst, dann fahren die halt leider nicht mehr durch. Deswegen muss man das Auto schon halb-halb auf der Straße parken und die Sirene und das Licht einfach auslassen. Haben sie dir ins Hirn geschissen oder was? Kommt das nächste Opfer. Wo willst du hin, Mann? Besser noch, du lässt das Auto einfach auf der Seite stehen. Fahr zu, du Opfer. Du bist frei. Zeig mir alles, was du hast. Hier steht doch Park Entry Permit, Driver License Experience, abgelaufen, abgelaufen. Aber abgelaufen heißt ja auch Jail, oder? Aber ist abgelaufen. Also wenn er abgelaufen ist, dein Führerschein, dann darf man den nicht verhaften. Warum bremst ihr jetzt? Fahr weiter, du Opfer, du elendiges. Ey, ohne Scheiß, ich würde einen Raketenwerfer in dein Gesicht halten und abdrücken, Alter. Fahr weiter, du billige... Alter. Du bleibst schön stehen. Jo, nichts Neues hier. Alter, wie steigt denn der ein? Kommt aber auch keiner, ne? Ich kann halt leider die Kamera nicht mehr bewegen. Irgendwas ist da schiefgelaufen. Ja, Trash, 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 Trash. Sammle immer nur Trash. Mehr bin ich in dem Spiel nicht wert. Am Anfang hieß es sogar noch, ja, rette Leute und dann noch drücken Feuer aus. Seit 50 Missionen nur noch, hol den Trash ein. Ja, fahr nur zu. Als wäre ich niemals da gewesen, du Opfer, du elendiges. Meine Finger verkrampfen sich mittlerweile schon. Komm ran jetzt, du Opfer. Hey, ich steh neben dir, ne, du Hurensohn. Dann fährt er. Oh, nur 40 geschafft und nur acht Leute eingebuchtet, Alter. Was, ich hab minus 900 Dollar gemacht. Ach so, weil ich mein Auto gekauft hab. Ja, das hat doch damit nichts zu tun, du Opfer, ey. Was für ein Arschknechtspiel, Alter. Meine Shift ist schon wieder rum. Ich mache jetzt noch die 2500 voll, dann gehe ich ins Menü und werdet ihr sehen, dass man nicht laden kann. Und man muss das Spiel komplett von vorne anfangen wieder. Das ist voll der Arschfick. Dann geht der Scheiß wieder los mit: „Jo, Alter, was geht mit dir so? Machst du fett krass nochmal Tutorial durch und das.“ Wer hat denn hier ein Like gegeben? Ihr habt auch schon zu viel Tabletten geschluckt wie ich heute, oder? Ja, Scherz. Du bleibst sofort stehen, du. Ja, klar, fahr zu. Rück auf, du Opfer. Mein Gott, jetzt muss ich wieder 5 Meter zurückgehen. Langt es? 10, 15, bleib stehen. Ja, Albert Wesker, neues Gesicht, wa? Ach so, ist ja neuer Tag. Daily Ass Tasks. Detain. Eingelocht oder so. Detains heißt irgendwie eingefangen oder so, oder was? Hey, du rennst rum, als hätten se dir en Stecker in en Arsch neigeschoben, ne? Net amal das, ey. Ich weiß nicht, was da los is mit deim Genick. Nein, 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 nein. Kaffee, Kaffee, Kaffee. Donut, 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 Donut. Ich drück 1000-mal X. Nichts. Der Typ war irgendwie, wie nennt man diese Leute, die aus dem Ausland kommen, Alter, und sind immunisiert oder so? Du mieses Stück Scheiße. War gewiss so ein Anhänger von Trump oder so. Von der ICE. Vom ICE. Ja, ICE muss das eigentlich heißen. Jeden Scheiß kürzen die nicht ab, die Amerikaner. Aber ICE, ne, heißt Eis bei denen. Hat auch Punkte im scheiß Namensbegriff oder so. Internationale Kokain-Einwanderungsbehörde oder was weiß ich, was das heißt. Natürlich weiß ich, was das heißt, aber es interessiert mich nicht. Es ist ein Spiel und ich kack hier voll grad irgendwie ab, weil das Spiel ist einfach scheiße und macht mich mürbe. Stand bei uns im ICE, in der Bahn, steht da, sind da Punkte drin. Aber wir müssen es ICE nennen, anstatt ICE. Die Deutsche Bahn ICE. Aber ICE, also Eis, hat Punkte drin. Warum nennt man's dann Eis? Sonst haben die Amerikaner auch immer alles buchstabentechnisch immer. Wo sind die Opfer alle? Kommt endlich, die Opfer. Meine, jetzt dreht wieder die Kamera um. Hey, warte mal, hat das irgendwas mit dieser scheiß Karte zu tun? Egal wie ich aussteig, die Scheiße wird mir immer irgendwie. Ihr seht, was ich mein, oder? Du bleibst stehen, du Opfer, du elendiges. Driver License absent. Nee, du gehst einfach nur in Jail, Alter. Was ist das für ein Scheiß? Bald haben wir's geschafft, ey. Fahr mir ruhig über die Füße, du Opfer. Alter, der bewegt sich noch beim Pausemenü. Bald haben wir's geschafft. Ja, komm, fahr weiter, fahr weiter, fahr weiter, du Opfer. Hopp, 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 hopp. The next victim. Wunderschön machst du das. Schön stehen bleiben, Albert Knecht. Released the NPC. The not playable. Was? Nenn ich die Leute dann in der richtigen Welt auch so, oder was? Du bleibst stehen, expired. Ist immer dieselbe Fresse, ne? Schon wieder einer da. Ja, ist gut jetzt. Bleib stehen, Mann, Alter, sonst ist echt krass geil aus, Alter. Du mieses Stück Scheiße. Das ist so ein Scheiß. Oh Gott. Oh. Ja, park doch noch 5000 Kilometer entfernt. Ja, irgendwas mit Absinth oder so. Sperren wir jetzt weg. Oh, guck mal, ich hab 2500 erreicht. Und ich, ja. Ich hab die Schnauze voll. So, Main Menu, hier steht: "You are bored, exit the game. Do you want to proceed?" Yes. Letztens hat er was anderes gesagt. Letztens hat er gesagt, dein Fortschritt wird gelöscht. Jetzt hat er mich gefragt, ob ich proceeden möchte. Ja, sag Continue. Nee. Das Spiel hat dazugelernt. Ich glaub, wenn man das Tutorial abgeschlossen hat, dann kann man, ich hab keine Ahnung, ehrlich gesagt. Ich glaub, du musst das erste Auto kaufen oder, ich hab echt keine Ahnung. Ich will keinen Müll mehr sammeln, Mann, okay? Ich hab keinen Bock mehr, diesen Müll zu. Leute, dankeschön, dass ihr zugeschaut habt. Ich werde jetzt ein anderes Spiel starten, weil mir das Spiel so dermaßen nervig vorgekommen ist. Ich werd diesen Save, den ich hab, werd ich definitiv zu Save Wizard schicken, weil das Spiel hat so viel Potenzial, lustig zu sein, das ich leider nicht ausüben kann. Hier steht nur Continue oder New Game. Oh, mein Genick tut so weh. Oh, own it. Ah, hier steht wirklich noch 49 % drin. Und da steht echt mein Save noch drin. Oh, fucking Horsefarmer. Oh. Oh. Wenn der Arsch schon platt gedrückt ist, Alter. Ich kann meine Füße einfach nicht so richtig bewegen. Sind angeschwollen. Der Haxen. Na, Ding halt, de Füße, ne? Also net das Wadel und net der Oberschenkel, die Füße halt, ne? Angeschwollen. Oh, oh, da bring ich zwar hoch. Ja, gut, ich bin erstmal komplett raus hier, die Schnauze randlos voll. Was, 1800 nur noch? 2200? Ja, ja. Die wollen schon richtig Money sehen. Also das Rumfahren, das ist langweilig. Also es macht schon Spaß, wenn man Vollgas geben kann. Hat vorher das, warte mal. Da ist ein Ford-Emblem drauf, ne? Ist das Auto vorher auch so dagestanden mit dem Ranger? Ich kann mich nicht mehr erinnern. Oder war das Auto ausgeschalten? Ich weiß es nicht mehr. Vielleicht ist es mir nur nicht aufgefallen, weil diese langweilige Musik im Hintergrund gelaufen ist. Alter, ich spiele das Spiel schon fast 4 Stunden. Jetzt ist Endgame. Ich hab die Schnauze voll. Ich schalte sofort aus hier. Ich spiele jetzt schon seit um 12 Uhr, spiele ich irgendwelche komischen Spiele, die ich gar nicht spielen will. Meine Haxen, Alter. Was jetzt? Alter, der startet im Park wieder. Alter, ja, wir haben eine neue Mission, Alter. Stop Violation. Es geht weiter. Alter, wir können jetzt endlich andere Missionen machen. Man muss nur rausgehen und wieder reinkommen. Dann gibt er wieder bessere Missionen. Ich hab so die Schnauze voll gehabt von diesem Garbage sammeln. Was, committing arson? Ach so, aha, zündeln. Und ganz schön weit weg, du. Alter, wo muss ich denn da anfahren? Um den Lake rum? Kann ich dann da hochfahren? Keine Ahnung. Ich werde mein Bestes geben, oder? Alter, eine Zeit läuft hier noch. Alter, das schaffe ich nicht. Ey, ist das ein Opferleben, oder? Ja, ich kann nicht schneller. Die Karre verreckt sogar irgendwie. Oh, was ist denn jetzt los? Ich muss mich gerade selber fragen, was ist denn jetzt los? Ich hatte irgendwas im Bart drin. Ist nicht lang der Bart, aber das hat jetzt richtig verbrannt gerochen. Jetzt ist der auf der anderen Seite, oder was? Nee, nee, der ist schon da. Ah, da sind wir doch schon mal hochgefahren. Oh, Scheiße. Ja, wird schon. Zumindest bin ich schon mal in den See reingefahren. Ich weiß, wo ich hinfahren muss. Ja, gib halt Gas. Was ist los mit dir? Jetzt speed mal ab, Alter. Für was kaufe ich mir so ein Scheißauto, Alter, das keine 150 erreichen kann? Ist das das Opfer da hinten, oder was? Dem brech ich das scheiß Genick, Alter, wenn ich da bin. Dann lösche ich jetzt die Flammen. Der läuft mir jetzt davon, oder? Ah, nee, der bleibt stehen. Ja, ohne Scheiß, man muss einfach nur vorbeigehen, bisschen stehen bleiben und man kann schon wieder gehen. Meine Kamera funktioniert wieder. Meine fucking Kamera funktioniert wieder, die links und rechts geht. Hey, Alter, der Typ, ne, der hat so eine Fackel dabei. Was soll ich jetzt machen? Den muss ich doch arresten, oder? Was sagt denn der da? Locate and apprehend the suspect. Locate and apprehend the suspect. Use the map. Ja, ja, aber jetzt? Der muss doch ins Jail kommen, oder? Ich tu dich jetzt ins Jail. Ja, das stimmt schon. Ja, aber warum steht das nicht da? Locate and arrest an NPC. Oh, ja, sowas von. Give me your mission, man. Now we making big money. Da macht's Autofahren auch wieder Spaß, Alter. Die Kamera geht wieder. Wie geil ist das denn, Alter? Was ist das denn, du? Ab in die Botanik. Auto schon wieder komplett beschädigt. Oh, wir brauchen nicht auf Zeit fahren, okay. Was kann das billige Auto 150 fahren, wenn's nur 93 schafft? Einfach Vollgas geben. Alter, meine Karre ist im Arsch. Ja, das hat sich echt gelohnt, Alter. Fast Repair. Ich hab echt gebremst. Ich dachte, das Auto bewegt sich auch mit. Ja, Alter, kann ich mir das Zeug schnappen? Ich kann mir jetzt unendlich Müll jetzt aufladen. Okay, ich nehme jetzt seinen Müll. Der schmeißt den Müll wieder hin. Jetzt machen wir das Auto erstmal voll. Weil er wieder rumrennt wie so ein Opfer, Alter. Wer bist denn du eigentlich, ja? Wer du bist, du Opfer? Der schnappt sich seinen Drecksmüll einfach und schmeißt den einfach neben der Polizei auf einen. Sag mal, geht es dir noch gut oder so? Die haben sich doch komplett ins Hirn geschissen. Unendlich Müll, Alter. Das ist die beste Mission. Schmeiß deinen Rotz jetzt endlich hin. Geh zu. Das macht richtig Money, Alter, weil wenn ich die wegbringe, dann krieg ich 4 Cent immer oder so. 4 Cent. Alter, da passen nur 10 drauf. Wie konnte ich nur? Irgendwie fühlt sich mein Fuß ganz schön betäubt an. Das ist das Maximum. Jetzt hat er nichts mehr zu liefern, schau hin. Jetzt bin ich voll, jetzt liefert er nicht mehr. Ah, jetzt traust du dich nicht mehr, wa, du Opfer? Alter, du kommst ins Jail. Falsch, oder was? Ich hab kein Money bekommen. Ich hab kein Money bekommen. Oh, collect to the garbage truck. To the garbage truck. Die Container heißen Garbage Truck. Boah, ich muss mich jetzt selber gleich irgendwo festhalten und kotzen, Alter. Oh nein. Ja, klar. Hab auch sonst nichts vor. Du wirst mir jetzt nicht sagen können, dass du da nicht rüberfahren kannst. Ja, geht doch. Ja, ohne Scheiß, ich hab das schon mal schneller gesehen. Man muss dann wieder anhalten, ne? Aussteigen. Eintreten. Und jetzt kann man wieder Vollgas geben. Ja, mein Auto ist schon wieder voll im Arsch. Ich hab doch gar nichts gemacht. Was eine Dreckskarre, Alter. Hält da gar nichts aus. Alter, der Müll hinten drin da. Könnten auch Menschenreste sein. Alter! Das war wirklich das Spiel. Das macht so ein Piepsgeräusch, wenn der Auto voll im Arsch ist. Ja, ich komm nicht weiter. Was ist das für eine Scheiße hier? Was ist jetzt hier? Oh! Oh, was ist jetzt los? Oh mein Gott! Ja, passt schon. Machen das schon wieder weg. Erstmal Müll wegbringen. So, mehr geb ich dir nicht. Ja, ja, ja. Warte mal, das probier ich jetzt mal aus. Ich schmeiß jetzt einfach hier mal den Müll hin. Und tu so, als hätte ich jetzt grad alles weggeworfen. Was macht er? Es geht! Nee, warte, was, was, was? Alter, es funktioniert! Wie ich's hier vorhin gesagt hab. Ich kann's noch nicht glauben. Dann nehmen wir jetzt den Müll jetzt wieder mit und warten auf die nächste Mission. Oh mein Gott, was passiert mit dem Auto? Nee, geht nicht. Wir müssen den ganzen Drecksmüll absortieren. Oh mein Gott. Du arschgeficktes Knechtspiel, Alter. Alter, ist das ein elendiges Drecksspiel, Alter. Ja, ich fahr ja schon. Oh, oh. Find the terrorist. Ja, ich muss mein Auto erst reparieren. Hab ich jetzt die Mission angenommen? Oh mein Gott, ich will nicht wissen, was es kostet. 180 Dollaren, Alter. Oh, wir müssen einem Fisherman irgendwie helfen. Find the fisherman and kill him. Check the documents. Okay, passt. Müssen doch den eh umbringen, oder? Verstehe nicht, warum soll ich denn die Dokumente noch checken? Tötet man doch gleich. Warum kann die Karte nicht genauer sagen, wo wir da hin müssen? Oh mein Gott, wird das eine langweilige Fahrt. Wir fahren die Autobahn und da fahren wir einfach quer durch irgendwo da rein. Jetzt fährt das Auto wieder richtig. Jetzt. Oh. Zieh die Handbremse, Junge. Jetzt muss ich wieder aussteigen, weil das Auto. Mein Gott. Oh Scheiß, man muss dann aussteigen, wieder einsteigen, damit's wieder Speed aufnehmen kann. Voll der Scheiß. So, also ein komplettes Spiel voll im Arsch. Ach, Gas haben wir genug. Da fährt die Scheißkarre 150 und schafft keine 120, Alter. Hey, das rappelt mich so dermaßen, Alter, ne? Das bisschen Gehüpfe dürfte doch dem Auto überhaupt nichts ausmachen. Siehst du, kein Schaden. Muss nur auf den Füßen landen. Alter, der zieht doch mal richtig durch. Oh. Mal schauen, ob wir den gleich in den Tod fahren können. Den kann man ins Wasser fahren, warte mal, bis er verschwindet. Oh mein Gott. Meister, Lizenz oder was? Und ich so? Oh oh. Ich wusste es, es klappt nicht mehr. Oh mein Gott, ich hab das Spiel verkackt. Das war's mit uns. Ich kann aber noch reinspringen. Ja, ja, ich hab's geschafft. Ich überfahr den Knecht gleich. Ab in Jail mit dir. Genial, oder? Das war Spaß. Da hinten läuft schon wieder irgendwie so Diesel oder so in den Teich. Alter. Hier endlich, locate an animal. Oh Mann, ey. Ja, Speed, Junge. Das Reindeer braucht unbedingt our help. Warte mal, da ist noch Müll. Mein Auto ist schon wieder voll Schrott. Junge, Junge, wie schaff ich das? Ja, der Müll liegt mindestens 5 Kilometer noch entfernt. Mit der Karre gewinnen wir keinen Preis mehr. Komm schon, gib Gas. Scheißegal, ob das Auto kaputt ist. Können ja doch noch mal reparieren oder so. Hauptsache, wir sind erstmal angekommen. Gibt eine Trophy für. Ah, ich hab schon gesehen. Fahr mal drüber. Ah, wir sind da. Ich bin doch eh schon über dich drüber gefahren. Ja, natürlich, wir laden das jetzt einfach mal so auf. Festhalten! Bist du tot? Wir müssen nicht in den Müll fahren, oder was? Wir müssen jetzt wirklich den scheiß Ziegenbock in den Müll fahren, oder was? Willst du mich verarschen? War doch noch am Leben. Au, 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 au. Oh, er lebt noch, er lebt noch. Achtung, gammelnder Ziegenbock. Jetzt schalt halt dein Nitro mal ein, du Penner. Ja, ja, ja. Oh, da ist er. Gleich wieder die Klappe zu. Oh, fuck. Fahren wir jetzt auch mal über den Haufen. Oh! Komm, mach hin, mach hin, mach hin. Blinker setzen, was weiß ich, Licht an, Licht aus, zu, Klappe auf und raus mit dem Bock. Ja, was permanent? Ich bin derjenige, der repariert werden muss. Alter, was ist? Mission fail oder so. Nein, nein, nein! Einsteigen, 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 reparieren, Junge! Du Hurensohn! Der Hurenbock liegt doch hinten drauf. Gib Gas, gib Gas, Junge! Was ist los mit dir, du Opfer? Jawohl, geht doch! Komm schon, komm schon, komm schon! Einsatz, Einsatz! Wie nehme ich den Bock? Wie nehme ich den Bock? Lass mich jetzt nicht im Stich. Oh, Gott sei Dank. Meine Fresse, war das eine Scheiße. Dass du Drecksbock ja überlebst, weil sonst mach ich Mund-zu-Mund-Beatmung, und zwar mit meiner Kniescheibe. Hart, wie der da noch liegt und dann. Alter, wollte der schon wieder aufmachen? Oh, jetzt bin ich grad so gut gebremst worden. Fischermann war scheißegal, oder? Ja, passt schon. Ja, war scheißegal. Aussteigen, tanken, freie Fahrt. Ja, tank halt endlich mal, du Opfer. Oh, ich muss schon wieder pissen. Brennt's da hinten? Nee. Oh, ich muss echt pissen, ey. Ich bin gleich wieder da. Arschcreme, Scheiße. ist denn jetzt hier? Funktioniert das jetzt wieder oder was, der Dreck? Hallo? Ist denn jetzt hier? Einfach. Der scheiß beschissenen Scheiße. Ja, ständig das Hin- und Herlatschen, weißt. Bin eh schon kaputt in Füßen. Oh, das tut so weh. Lang dauert's nimmer, das is 1 zu 1 alle gleich. Boah. Ich hoff, die Schwellung, die geht bald weg, Alter. Diese Tabletten helfen ja gar nichts, ne? Richtige Arschknecht-Tabletten. Das is gewiss, weil ich mich so aufregen muss. Ist ja fertig mit deinem scheiß Tanken. Wenn wir die Scheiße noch reparieren, Alter. Die Ziege liegt da immer da hinten. Ja, dann zahl deine 5000 Euro. Alter, jetzt sind wir schon wieder 500 Euro los. Alles gut, dass du bremst, du Hurensohn. Komm mal ran hier. Oh mein Gott, läuft der so oder was? Hat der in die Hosen geschissen? Junge, fang zum Rennen an! Wahrscheinlich geht auch Rennen jetzt. Mal schauen. Ey, du bist so ein Opfer, ne? Was, nein! Mein Bumsding is over. Du kommst so ins Jail, Alter. Neuer Tag, neues Glück. Sofort ab in the Jail. Der Hurenbock liegt ja da immer noch drauf. Warte mal, wo ist denn der Simple, der Arschfuck, Alter? Nicht schon wieder da unten, Alter. Ich hab so den Arsch voll. Also, meistens das Auto in meinem Arsch. Es reicht ja schon, wenn man über diese Piste hier fährt, da ist schon das Auto im Arsch. Oh. Und dieses Bremsen ist sowas von Bullshit. Da wenn ich gleich in den Abgrund fahre, das ist gleich dasselbe. Da ist wahrscheinlich das ganze Auto schon wieder hin. Nein, in Silver Lake. Ah, es gibt noch einen Trick, die Handbremse anziehen, da funktioniert das Nitro auch wieder. Wahrhaftig, Alter. Ich hab wieder einen Trick rausgefunden. Das kann doch nicht wahr sein, Alter. Du billiges, schäbiges Drecks-Hyundai-Auto oder was auch immer das ist. Wer hat dir gesagt, du sollst aussteigen, du Opfer? Schon geht das Nitro wieder, weißt? Oh, das Auto schon wieder voll hin. Na, lass mal raten. Der Typ, der wird mir keine Kohle abknöpfen wollen. Alter, alles in Ordnung. Kannst gehen. Ja, statt 200 krieg ich 25 Dollar, Alter. Ey, gib mir mal anständige Message jetzt. Ich muss mein Payment auch zahlen hier. Du mieser Wichser. Stirb. Was? Track the Pocahontas. Use the map to arrest the Pocahontas. Let's keep on moving, man. Yes! The Legends unite! Oder auch nicht mehr. Oh, die Handbremse durchziehen. Oh, schon geht die Scheiße vielleicht wieder. Nee, geht nicht. Na komm, gib Gas jetzt, Junge. Alter, schon wieder 10 nach 5. Mach ran jetzt. Oh mein Gott. Warum ist denn mein Auto jetzt schon wieder hin? Ich glaub, es ist scheißegal, ob du da irgendwo voll in den Berg reinfährst oder so. Das nennt man Abnutzung oder so. Oh, da bin ich jetzt grad voll durch die Tür gefahren. Hey, bleib sofort stehen. Es ist echt scheiße, dass der nicht laufen kann. Wo ist denn das andere Opfer jetzt hin? Opfer! Ich muss das Reh überfahren, oder was? Keine Ahnung, hier Pocahontas oder so. Was ist denn jetzt hier? Ach, das Reh ist unbesiegbar, oder was? Also, du schießt jetzt nicht auf das Viech. Du mieses Schwein. Oh ja, darf. Das Arschloch darf. Wieso Mission failed? Ja, da geh halt ins Jail. Der hat doch eine Permission, dass er das darf. Das Spiel ist so ein Arschloch, Alter. Oh nein, jetzt geht meine Kamera wieder nicht mehr. Ah, du Hurenbock. Ey, ohne Scheiß, jetzt geht die Kamera wieder nicht, Alter. Locate the animal and use the map. Wo ist es denn? Hallo? Track the poacher. Make the arrest. Fehlgeschlagen. Hä? Ich hab mich doch eingesperrt. Ah, leck mich am Arsch. Ja, geh wieder da nauffahren oder runterfahren oder hin. Ach, komm. Jetzt sind wir jetzt richtig. Ah, kein Stoff. Scheiß auf den ganzen Müll an. Jawohl. Ey, komm, das kann doch nicht sein, oder? Hier wieder ein Gelumpspiel hier. Jawohl. Die Karre ist doch permanent bei irgend so ein bisschen Anfahren kaputt. Jetzt gib halt Stoff, oder? Ey, da, nee, da muss er wieder aussteigen durch die Scheißkarre, ey. Vielleicht noch die Karre reparieren, weil es so eine richtige Sissy-Karre ist, Alter. Ja, fahr halt. Da hilft bei der Handbremse auch nichts, wenn du bei jedem Stock und Stein einfach Vollbremsung machst. Susi, ich sehe dich. Brems halt, brems! Da ist doch eh schon hin. Put the animal in the car. Alter, was ich drücke. Hallo. Alter, du behindertes Dreckspiel, Alter. Da vielleicht muss ich noch drüber fahren oder so, was weiß ich. Ja, siehst du, das hilft. Ich muss echt drüber fahren. Aber was ist jetzt los? Du willst mich jetzt schon verarschen, oder? Ich muss über das Animal drüber fahren, damit es dann hinten drauf gehievt wird? Ja, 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 ich komm schon, Opa, ich komm. Ja, warte, warte, ich fahr noch voll auf dich drauf. Schau dir das an. Ich könnte mit dem Reifen drauf stehen bleiben, das würde noch gelten. Das macht wirklich Sinn, Junge. Gib dir große Mühe zu sterben. Ich hab übrigens einen Trick, du Opfer. Das erspart uns sehr viel Zeit. Bumm, da. Ich kann sogar das Auto reparieren. So spart man sich Geld. Bumm, fertig. Ja, kommst in die Wurstfabrik. Schön hinten oben bleiben. Dir passiert doch nix. Dir passiert auch nichts. Ja, jetzt auf einmal muss ich das Animal nehmen, oder was? Was soll das heißen? Verpiss dich, du Arschloch, oder was? Dieses Stück Scheiße. Hab ich jetzt schon mein Money bekommen, oder was? Was willst denn du von mir? Ey, Vehicle. Wo soll das jetzt sein? Oh ja, Vollgas Speed wieder irgendwo im Acker drin. Natürlich im Acker drin. Damit meine Karre gleich wieder kaputt ist, Alter. Wo fährt jetzt das? 150? Ach, okay, aber, oh, Scheiße. Oh, also. Alter, du Opfer, was willst du? bleibt die stehen? Hey! Hey! Ich versuch sie wirklich anzuhalten. Das ist schon ein Witz, oder, du Arsch? Ey, ich besorg mir jetzt echt irgendwo einen Granatwerfer oder so. Nee, du kommst ins Jail, du Arsch. Das ist mir egal, was abgelaufen ist da bei dir. Locate an enemy, irgendwas. Locate an enemy. Ich hab schon echt keinen Bock mehr, die Scheiße zu reden, weil es ist immer dieselbe Scheißmission. Gefickt fürs ganze Leben, Alter. Jetzt bieg doch endlich mal ab hier, ey. Muss ich schon mal abknicken oder so? Nee, ach, noch nicht. Ja, jetzt könnt ma schon langsam abbiegen. Langsam über die Hills fahren. Langsam über die Hills fahren. Das lieb ich schon besser. Das ist schon eher mein Ding. Schön abdriften. Yes! Richtig oder so? Es geht zum River oder so. Boah. Ja, super, jetzt ist das Auto wieder komplett beschädigt, Alter. Ja, ein Einsatz, alles im Arsch, Alter. Ein Einsatz kostet 400 oder so in Richtung und 600 muss ich zahlen. Na, du Opfer. Jetzt haben wir dich ja endlich. Du stinkendes Etwas. Ja, natürlich, lass doch ruhig fallen. Warum schmeißt man's nicht gleich? Könntest du mal bitte aufhören, den Müll jetzt hier reinzuhauen? Du bist so fertig, Alter. Ey, ohne Scheiß, wenn ich ein Feuerzeug hätte, ich würde dich an deinem Auto anzünden, Alter. Ja, jetzt schmeißt er meinen Müll doch runter, oder? Nee, Gott sei Dank nicht. Es hat aufgehört. Du kommst jetzt ins Jail, Junge. Wird schon falsch? Nee, noch nicht. Der Müll? Ja, alles weg? Geil. Ach, warum Zeit verschwenden? Guck mal, die Zeit läuft doch noch, ne? Geht ma einfach hier drauf, macht da den hier, fahrt ma einfach so scheinheilig zum Reparieren. So, Zeit hat sich nicht geändert. Kann gleich reparieren und den Müll gleichzeitig wegwerfen und Vollgas geben. Und sogar noch eine Leibesvisitation. Oh mein Gott. Mach den Geldbeutel auf, du Arsch. Hast du nochmal Glück gehabt. Warum drück ich zweimal X, damit er zwei Bags aufnimmt? Nee, er drückt einmal, Alter, zwei Bags aufnimmt. Das würde ich mir so in der Tüte entleeren, Alter, über seinen Kopf drüber stülpen und warten, bis er blau und grün wird. Bis er umfällt. Aber was hab ich schon zu sagen? Was willst denn du von mir? Das ganze Scheißgeld geht schon wieder drauf für was weiß ich nicht alles. Hey, fährt das Opfer jetzt mal weiter oder was? Ja, ich hab nicht mehr Müll. Mission beendet. Hallo. Höchstwahrscheinlich. Nee. Es gibt nicht mehr. Ich hab nicht mehr Trash. Jetzt hängt das Spiel schon wieder oder so. Oder was ist los? Ich hab nicht mehr Trash. Das Spiel hängt. Es hat sich aufgehängt. Ach. Warte mal, vielleicht ist ja noch ein Müllbeutel hinten oben. Ich weiß es nicht. Ich hab jetzt einfach mal X gedrückt. Nee, das Spiel ist gebrochen, Alter. Gebrochen. Ja. Ich hab keinen Müll mehr, Mann. Es gibt auch keinen mehr. Was soll ich denn jetzt tun? Alter, leck mich an der Unterhose, Alter. Ich geh. Wie das Auto immer macht, wenn ich vom Menü rauskomme. Als würde irgendwas gebrochen und kaputt sein. Continue mer wieder den Schrott. Ja, different speeds. Ich merk überhaupt nix, Alter. Choose the right one for the job. Einen Scheißmüll, Alter. Es ist egal, welches Auto. Er fährt nur schneller und wird schneller kaputt. Wow, klasse. Ich klatsche in die scheiß Hände, Alter. Und übrigens, choose the right one for the job. Ja, da hammer schon wieder. Umso besser das Auto, umso schlimmer werden die Missionen. Oh, guck an. Mission? Jawohl, wir kriegen neue Calls. Fire Hotspot. I'm on my way, du Huso, Huso, Huso. Wo müssen mer überhaupt hin? Ich hab doch die Mission angenommen, oder? Oh mein Gott, wieder so weit weg. Ja, fahren wir erstmal zu den Dings. Jetzt weiß ich auch, warum diese Park Ranger immer schon alles in- und auswendig wissen, wo sie hin müssen. Weil sie die Scheiße, weil sie das Strecke echt, du beschissenes Dreckspiel. Weil sie das scheiß Strecke in- und auswendig kennen, weil es so lame und langweilig geworden ist. Will ich beim ersten Tag schon die ganze Karre schrotten, Alter. Park Ranger. Deine Mutter, Alter. Wer hat denn das Scheißspiel entwickelt, Alter? Christopher. Oh ja, oh nein, oh nein, das kann nicht wahr sein, oder? Ja, Gott sei Dank hat er einen anderen Nachnamen. Das ist ja ganz fein ass gemacht, aber irgendwie, das überzeugt nicht. Wo sind die Terroristen, Alter, wie bei Stirb langsam oder so? Ja, passt schon. Das ist ein richtiger Park Ranger auch macht. Geht einfach bloß so drüber. So, pff, passt schon. Alter, was für ein Bum, Bum, Bam, Bam, Bum, Bum, Bum. Yeah! Steig aus. Na klar, bleib stehen. Ah. Überhaupt noch nicht mal richtig drin, weißt du. Warte mal, fahr einfach auf die Flamme drauf. Passiert schon nix. Na komm, next mission jetzt. Zack, zack. Fisherman, accept, let's go, keep on moving. Wo sind wir denn eigentlich? Wir sind doch irgendwo gleich in der Nähe da, oder? Ja, schau her, wunderbar. Speed! Money cash in. Immer dieselbe Stelle, ne? Ey, Opfermann. Hart. Ja, fahr du nur weiter. Hart. Und jetzt? Christopher Taylor. Gerade eben haben wir von Christopher noch geredet. Ja, passt doch alles. Schau, ob der noch rückwärts fahren kann. Nee. NOS. Yes! Nächste Mission. Locate and arrest the NPC. Oh, nicht schon wieder collecting the garbage, Scheißdreck, Alter. Das ist jetzt hinter mir, oder was? Alter, wo ist jetzt das wieder? Ja, wir haben doch nur Scheißmissionen, oder? Fahr hier hin, fahr da wieder hin. Oh mein Gott, hör mir auf. Na, du Witzbold. Kommst dir aber ganz cool vor, was? Alter, wie der ums Auto jetzt geht. Hey, du Spinner. Kommst erst mal richtig in den Jail, Alter. Und der einzige Müll, den ich hab. Wird's langweilig? Können wir meine Karre sowieso wieder reparieren. Für 92 Dollar, das ist mir zu wenig. Alter. Ja, fang jetzt gar nicht zu bremsen an. Steig aus deinem scheiß Auto aus. Ja, du bist gleich fällig. So. Komm ran. So, aber dir geht's schon noch gut. Du Mist. Du Huren. Schon ganz narrisch. Au. Nicht schon wieder ein Fisherman, Mann. Ja, der soll doch machen, was er will, Alter. Ich hab jetzt andere Probleme. Mein Auto brennt grad oder so. Ja, komm ran jetzt, du Arsch. Jetzt pass auf, jetzt geh ich an die Seite ran, mach mir extra die Mühe und den Weg, dass ich da hingeh. Und dieses Drecksopfer fährt dann einfach weiter. Fahr endlich auf mich zu, du Hurensohn. Ab in den Jail mit dir. Ey, ich würde dir deine Tür rausreißen und mit dem verbleibenden Glas, das auf der Straße liegt, dir deinen scheiß Schädel durchschneiden. Heißt das, das Auto gehört in den Müll? Ja, da geb ich dir ausnahmsweise recht. Oh mein Gott. Din, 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 din. I keep on not on walking. I don't really don't care. Din, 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 din. Pure Nature. Gibt nochmal extra Money Cash in. Check Fishing Permit. Das Beste ist Save Animals, aber das schaffst du einfach nicht. Give a fine. Hab ich doch schon zweimal, oder? Ja. Fahr ich richtig? Oh mein Gott, die andere Seite vom Ufer wieder, ey. Die Karre mag halt einfach schon nicht mehr. Ich ganz ehrlich gesagt auch nicht mehr. Ah, da, das ist das Geklicke. Da erschreck ich immer so, weil diese Earplugs, also diese, nicht Earplugs, aber ja, ist gut, ich zahl ja schon. Du Huso. Erstmal voll zu seine Schnur durch. Stehst du immer so beschissen da? Ja. Das Arschloch darf gehen. Mission beendet. Find the terrorist, follow the tracks. Escort the terrorist back to his car. Wo soll das sein? State Ranger. 30 Emergencies. Speed up, bevor das Auto explodiert. What is, Alter. What is das, Mann? Bum, bum, bam, bam. Alter. Das is mal original, Alter. Ach, bitte, fehlt sich nix. Ganz normal. Was für Damage? Für was ist das Auto gebaut? Für Straßen oder was? Für Renntrecke oder was? Rennstrecke, Renntrecke. Oh mein, bitte erschieß mich. Hilf mir dabei, oder? Oh, oh. Das Auto hält doch gar nichts aus, oder? Absolutes Gelump. Er kommt noch ran. Kommt dran, kommt dran. Oh, eine Sekunde später, der Typ wär mir voll reingefahren. Der Huso. Warum fährst du nicht weiter, hä? Bist du was ganz Besonderes? Stück Scheiße. Höchstwahrscheinlich, weil ich's Licht an hab. Das Licht wieder aus. grundsätzlich aussteigen für euch Pullermänner, oder was? Hier drüben, ihr Volllurche, ihr. Gib mir sofort deinen Ausweis. Du Stück Elend. Ja, Kruzifix, könnt ihr mal einen abgelaufenen auch holen, damit ich mal jemanden einsperren kann? Oh mein Gott, wie die gehen, ne? Oh Gott, ich kann auch gehen. Bemüht euch nicht. Bitte lasst euch Zeit. Oh mein Gott, das kann doch nicht wahr sein. Man sieht's noch nicht mal wegen der schlechten Quali. Jetzt würde ich lachen, wenn ich das Auto kontrollieren könnte. Oh, da kommen noch Spinner, oder? Nee, die halten jetzt da drüben. Alter, das kann doch. Jawohl. Nein, nein, nein. Nein. Das kann nebenbei noch Geld kassiert. Ich komme mir vor wie so ein Zuhälter. Kommt noch so ein Spinner. Machen wir mal die Sirene aus, nicht, dass der wieder weiterfährt. Nee, warte, lass mich mal auf der Straße fahren. Ja, wunderbar, Mission geglückt. Was ist denn los mit euch, Spinner? Alter. Nochmal richtig Speed noch rückwärts, Alter. Ah, ja, echt kein Bock jetzt grad, ohne Scheiß. Ja gut, ich übernehm. Warte, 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 warte. Ist ja wurscht, ich kann ja trotzdem übernehmen. Den Spinner weiterfahren lassen. Ja, wir haben genug Zeit. Ah ja, wunderbar. Verzeihung. Ich vergesse immer, dass das Mikrofon auf meiner Brust liegt, verdammt nochmal. Ich konnte mich nicht beherrschen. Wir haben genügend Zeit. Mit Tollwut werden wir da in das Ding reinfahren. Ey, schade, dass das Auto echt nicht, also das hätten sie sich, also der schaut aus, der Typ, als hätte er Gicht. So wie ich. Meine Füße werden immer dicker irgendwie. Zumindest der rechte, der sich noch nicht so dick ist wie der andere. Dickmann ist. Alter, das ist ja gleich da oben, Alter. Speed up den Scheißkarren. Jawohl. So gefällt mir das schon besser, Alter. Und wie ich nebenbei noch diese dämliche Eule höre, ne? Bin schon unterwegs. Erstmal ordentlich drüber gefahren. Oh, fett krass die Handbremse gezogen. Ja, nebenbei Autos kontrolliert. Money Cash eingezogen. Money Cash eingezogen. So macht man das, Zieglein. Was ist jetzt kaputt? Alter, wo steigst du aus? Gleichzeitig zeigst du mir eine Map. Wie ist denn das funktioniert? Das Deutsch aber auch nicht mehr gut verdient. Alter, echt jetzt? Mir pressiert's. Die Ziege ist mehr wert als dein scheiß beschissenes Gesicht. Tschüssi. Forest Guardian. Oh, ein bisschen. Warte mal, wir sind doch eh schon da. Ja. Ja, steig endlich aus, du Opfer. Oh, das war jetzt richtig teuer. Oh, bis ich das Money Cash In wieder reinkrieg. Jetzt schalten wir aus, dass die Autofahrer wieder weiterfahren können. So, mir reicht's mit eurer Mission. Ja, wie ging das nochmal? Trash Computer. Paused. Ja, verpiss dich jetzt! Heißt paused. Jetzt hab ich potenzielle Opfer, hab ich jetzt verpasst. Fuck. Gut, dass du das Licht noch eingeschalten hast. Schauen, was die Ziege so sagt in der Zeit. Gulliup. Ich hatte vorher dieses komische Katzenspiel gespielt. Na komm schon, spring endlich drauf. Ein paar Jumps machen auf der Ziege. Grad Blähungen oder so, müssen wir den ganzen Krampf mal ein bisschen rausdrücken. Die Kniescheibe massieren. Warum kommt kein Auto mehr? Sobald ich mich in Bewegung setze, muss ich gleich wieder aussteigen, weil die nächsten Opfer kommen, Alter. Was ist das? Mach das scheiß Licht aus. Da kommt das nächste Opfer schon. Anhalten. Oh, brems doch endlich. Oh, du bleibst sofort stehen hier. So, pass auf, ich gehe jetzt auf die Seite und dann fährt er gleich wieder los. Aber das, ah, wunderbar. Ab mit dir ins Jail. Mit der Kniescheibe würde ich dich durchdrücken, Alter, durch die Zellentür, Alter. Also durch die Gitterstäbe. Und wir steigen wieder ein, fahren wieder ein bisschen rückwärts, steigen sofort wieder aus, kommt der nächste Opfertyp, Alter. Jawohl. Es hat jetzt zwei Gründe, warum ich so lache. Habt ihr schon mal jemals in einem Film gesehen, wie bevor der... Boah, mir wird schwindelig. Boah, ich darf nicht so lachen. Habt ihr schon mal so einen Schluss gehabt? Oh mein Gott, das ist schon 20:47, wir spielen das beschissene Spiel schon 5 Stunden. Wenn das Outro, also das Ende kommt wie The End oder so, ne? Oh, und der Typ steigt ein und gibt Vollgas rückwärts, so Gaudi, weil er hat die Schnauze eigentlich Vollgas voll von dem ganzen Scheiß, vom Film, von allem. Ja, Scheiße, fährt Vollgas rückwärts, dann kommt ein Standbild, wo da steht: „Das Ende, Game Over“ oder einfach: „Der Film ist zu Ende.“ Aber man sieht, wie er voll genervt, angepisst ins Auto einsteigt, gibt richtig Vollgas rückwärts mit NOS und dann kommt das Standbild und man sieht schon, dass er 100 Meter rückwärts gefahren ist wie ein Narischer. Und dann kommt dieses Standbild: „Der Tag ist zu Ende, Spiel vorbei, alles weg“, weißt, total überdreht, weißt, total, das macht doch kein Mensch. Meine Schicht ist zu Ende, ich hab die Schnauze voll. Dann kommt das Standbild, wie er Vollgas rückwärts fährt, das Standbild kommt draufgeklatscht und dann steht da: „Continue, the day is einfach over“ und so. Ah, ich hab's versaut. Ich kann's nicht richtig beschreiben, aber ich hab noch keinen Film gesehen, wo jemand ins Auto eingestiegen ist und der Film hat dann mit dem geendet, wo einfach nur da steht, der Darsteller, der Hauptakteure und so. Und ja, das Ende, danke, dass ihr geschaut habt und so, ne? Und wenn ich jetzt hier auf X weiter drücke, damit das Standbild wegkommt, da sieht man noch, dass er Vollgas immer noch rückwärts fährt, weil er tierisch sauer ist. Achtung. Oh, wir haben irgendwas erreicht. Oh, ja, die Irrenanstalt. Das andere ist einfach, er steigt ein und gibt Vollgas rückwärts. Wer macht das? Ah, ein bissel geht noch. Und dann kommt das Standbild einfach. Komm, schick dich, schick dich, schick dich. Nein, du kommst näher. Ihr wollt mich doch verarschen. Ah, fahrt euch nur gegenseitig hinten in den Arsch. Und warum fährt das Arschloch nicht? Hat sich schon eingeschissen. Wartet nur drauf, dass wir's riechen. Ab in den Jail. Auf Deutsch nichts gut, anders besser, häng dich auf. Immer dieselbe Auto. Hey! Boah, du Opfer! Ey, oh, ja, was ist los mit dir? Ja klar, fahr du auch noch da rein. Richtig Money Cash in jetzt hier, oder was? Das ist das, wenn du nicht die. Ja, klar, ab in Jail mit dir. Da hat er doch eine Pistole oder so am Halfter. Ja, ich weiß, es ist ein Fernglas, interessiert mich ein Dreck. Du bleibst jetzt stehen. Wenn man die Sirene oder das Licht nicht an hat, fahrt weiter, ihr Opfer. Fahrt halt weiter. Ja, ich steh doch nur ein bisschen auf dem Rand, das interessiert euch sonst nicht. Ey, es ist ja so nervig. Jetzt kann ich nicht mehr rückwärts fahren. Oh mein Gott, was ist jetzt kaputt? Warum kann ich nicht mehr fahren? Dreck. Oh mein Gott. Oh, ich hab dich vergessen. Entschuldigung. Boah, der gibt da gleich Vollgas, Junge. Der fängt voll zum Spinnen an. Bleib stehen. Alter, ich wollte jetzt grad Shell drücken, Alter, wegen seinen roten Haaren. Das war so schnell irgendwie. Jetzt stehen die Opfer da hinten immer noch. Alter, der eine steht da noch unten, Alter. Perfekt. Der wollte abhauen, Alter, der Spinner. Den basten wir jetzt mal richtig, Alter. Öffnen Sie Ihre Windschutzscheibe. Du fährst nirgendwo mehr hin, Junge. Ach, schade, echt. Du bist so ein Spielverderber. Wollt jetzt grad den Raketenwerfer rausholen und dir so richtig ins Auto reinhalten. So, jetzt pass auf, jetzt steig ich wieder ein, dann kommen sie wieder alle angerannt. Dass ich, ja, gehen. Hey, boah, du Spinner. Ah, endlich fahren die. Okay, sehr gut. Das ist was anderes. Sonst hätte ich nämlich wieder zahlen müssen dafür, dass ich den nochmal kontrolliert hätte. Schauen, ob die Ziege noch da ist. Nee, schade. Einfach geil. Kommt ran, ihr Opfer! Oh, keiner mehr. Oh, da kommt das erste Opfer. Da verstecken wir uns erstmal hinterm Auto. Kuckuck. Ha! Ah, du mieses Schwein! Du mieses Schwein! Fahr du nur ruhig weiter. Ja, ja. Ich hab den einfach aus dem Auto rausgezogen. Ja, das ist geil. Das Auto bleibt einfach hier stehen, Alter. Die fahren auf Vollgas weiter. Aber weh, du stehst dann selber mitten auf der Straße. Das Auto spielt überhaupt keine Rolle eigentlich. Was ist denn jetzt? Gibt's hier keine Opfer mehr oder was? Oh nein, nein, brems halt endlich. Oh, das war knapp. Ja, Alter. Brauchst du mir nicht verzählen, dass die NOS haben im Forestamt. Vor allem, wo würde der Schwachsinn denn herkommen? Da! Oh, Entschuldigung. Ah, ich muss mich hier so dermaßen künstlich aufregen. Da ist jetzt gar nichts los, oder was? Du willst mich doch verarschen, oder? Ich hab jetzt grad einfach nur Gas gegeben. Warum hältst du an, Mann? Warum hält das Opfer an? Was macht das für einen Sinn? Hab ich's Licht an? Der startet sein Auto schon. Ah, ah. Jetzt pass auf, fährt er gleich wieder los. Du mieses Schwein. Aber jetzt muss ich schnell sein. Also zuerst mal das. Okay, einmal. Und ab ins Jail mit dir. Alter, bloß weil er sein Ticket gefälscht hat. Mein Führerschein zu fälschen ist ja was anderes. Aber Ticket ist doch scheißegal. Beim nächsten Mal wieder erwischt, dann will ich in den Knast. Aber egal, ist ja nur ein Spiel. Komm, komm. Komm, Pussyboy. Ja, Alter, bei dir ist ja alles abgelaufen, auch im Hirn, oder? Oh nein, Alter, aber komm, das muss doch so gerechtfertigt werden. Jetzt fahren die echt nicht weiter, oder? Ah, doch, doch. Ja, fahr mich ruhig noch zamm. Wer hat euch das Recht gegeben, weiterzufahren? Warum bleibt ihr jetzt wieder stehen? Aufschließen. Jetzt fahr halt bitte weiter. Mein Gott, ich fahr ja meine Scheißkarre schon aus dem Weg. Jetzt zufrieden? Weiter, du Milchbubi. Was ist los mit dir? Also wenn du dein Licht nicht einschaltest, ne, du, jeder ist strafbar mit irgendwas. Ja, endlich. Komm ran jetzt. Boah, Alter. Der ist mir jetzt einfach entwischt. Ich hoff, dein Auto zerreißt, du Hurensohn. Voll mit deiner eigenen Diarrhea, Alter. Fährt einfach weiter, also es interessiert mich nicht. Stirb. Hart. Was ist denn jetzt? Set an animal on fire, pure nature, also reinscheißen in die Natur, save the terrorist. Jetzt hätte ich fast was Richtiges gesagt. Und schmeiß den Fischer in den Abgrund. So, jetzt hocken wir uns wieder ins Auto rein, bis jemand wieder kommt. Jetzt steigen wir wieder aus. Mein Gott, steig schneller ein oder aus. Na gut, wir haben's hier mit einem Blödel, mit einem Vollidioten zu tun. Ah, pass auf, jetzt geh ich wieder Seite. Ja, fahr du ruhig weiter, du Hurensohn, deswegen. Komm näher, ran hier. Hopp, hopp, hopp. Put, put, put. Put, put. Wow, what the fuck? Ich hab dich nicht gehört, du Hure. Ja, das macht mich sehr grantig. Sehr grantig. Die haben sie echt ins Hirn geschissen, oder? Ja, bleib hinten nur stehen, du Arsch! Jetzt gibt er Vollgas, oder? Du Hurensohn. Weißt du, kennst du das Spiel? Ja, hast du einen glücklichen Tag. Ich hoffe, du überschlägst dich und verbrennst in deinem Auto. Alter, mein Auto ist voll im Arsch. Ja, das ist der Ding, der Diesel-Bumsen-Ding. Ja, wurscht, Vollgas. Aussteigen, aussteigen, aussteigen. Du zeigst mir jetzt sofort deine Papiere. Hast du einen schönen Tag. Jetzt verpiss dich da hinten. Brauch wieder ordentlich Sprit. Ist das ein Wunder, oder? Oh, jetzt ist Nitro ausgegangen. Ja, tank doch endlich mal. Muss man ja alles hier immer selber machen. Was für eine scheiß Selbstbedienung, ey. In der Zeit könntest du wenigstens mal in den Mülleimer reinlümmeln, ey. Weil ich den Arsch aufgemacht und reingeschissen. Das Zeichen, Alter. Er macht schon mal was richtig, er lässt sich tanken. Hier, der Pfeil geht nach oben in seinen Arsch rein. Hart. Wir sind wieder ready, Alter. alle Opfer. Dieses Schwein parkt immer noch da hinten. Holy shit! Nicht schon wieder. Entschuldigung. Darf ich Sie ins Gefängnis schicken? Jawohl. Hier erstmal das. Und ab in Jail. So ein Arschritter. Oh nee, komm, ich steig hier grad ein. Du kommst jetzt dahergeschissen, oder was? Alter, geht's dir noch so gut? Jetzt hagelt's aber Minuspunkte hier bei dir. Du brauchst gar nicht erst glauben, dass du hier wegkommst. Alter! Erstmal das und ab ins Jail, doppelte Money, Alter. Du Bitch-ass Crimp. Du brauchst gar nicht erst flüchten, ey. Du schaust schon nach en Terrorist von Weitem aus. Dein Luluhahn da. Warum steigst du jetzt wieder aus, Mann? Ich glaub, mein Controller ist im Arsch oder so. Yes! Scheiß doch drauf! Scheiß Fuels! Ja, Alter, du! Wer bist denn du, Alter? So. Ja, fahr nur weiter. Fahr nur weiter, fahr weiter, fahr weiter, fahr weiter. Parken. Du. Hier fährt ja sonst nichts. Also erstmal auf die Seite gehen. Oh, wieder zurückgehen. Oh, du mieses Schwein. Ich hoff, du brichst dir das Genack irgendwo, wenn du abbremsen musst, Alter. Der Nächste. Du mieses Stück. Nein, weil der nicht rennen kann, Alter. Mami. Schau mal, was für Opfer das sind. Die müssen da vorne aber parken. Geil. Kommt der nächste Spinner. Jetzt lass mich doch mal vors Auto springen. Ich hab so satt, weißt du. Ja, jetzt verpuffer dich in die Luft, weil ich muss jetzt die anderen auch einholen. Du wagst es nicht! Wo kam jetzt das Auto her? Du bleibst stehen. Ab in dein Jail. Ja, komm da näher, du Arsch. Ja, ja, okay. Hey, so. Alter, ey, der Typ, der braucht eine Pistole. Richtig so eine Art Scharfschützengewehr, Alter. Mit explosiver Munition, die es gar nicht in der Realität geben wird, aber ja, wurscht. Alles meine Opfer. Oh. Jetzt wird's aber dunkel bei mir. Halleluja, ich glaube, ich werde bald. Boah, boah, jetzt ist es dunkler geworden vor meinem Gesicht. Boah. Oh, Jesus Christ. Ah, den hat man schon. Ah, aber die zwei gelben nicht, oder? Oh, ich weiß es nicht mehr. Alter, als ich gehustet habe, habe ich irgendwie gemerkt, der Schatten ist zwar gekommen, aber ich wusste jetzt nicht mehr, wird's mir jetzt grad so dunkel vor den Augen oder was? Was stimmt mit euch nicht? Warum seid ihr alle so perfekt? Ja, endlich einer. Gib mir Money Cash in oder ich brech dir dein Genick, bevor du... Du willst mich doch verarschen. Wieder so ein Opfer, der keine Augen im Kopf hat. Dieses Stück Scheiße. Boah, Leute, ich merk grad was, was nicht gut ist. Oh, oh. Jetzt hab ich was gemerkt. Wo es noch dicker wird. Also, so der ganze Fuß wird nicht dicker. Aber jetzt da seiten, Alter, am Gelenk. Oh mein Gott, oh, das wird dick. Ach du Scheiße. Ja, das hatte ich noch nicht. Hier hab ich's ein bisschen. Oh, das ist von meinem Rumgelatsche definitiv. Fuck. Boah, also wenn es morgen nicht besser wird, dann ruf ich einen Notarzt an, oder dann scheiß ich echt aufs Leben. Ich kann zwar meine Zehen wieder bewegen einigermaßen, aber das ist ja richtig heftig. Jetzt merk ich das grad erst. Boah. Was ist denn das eigentlich immer, was da so anschwillt? Also Blut ist das nicht, oder? Das ist heftig, Alter. Ach ja, so ist es. Ja, hallo, was ist jetzt los? Alter, nimmt mein Auto einfach hops, oder was? Ab mit dir ins Jail, du Spinner. Oh, mein Tag ist schon wieder rum. Naja, das war's dann wohl. Ich glaube, ich hätte doch die Chicken McNuggets nicht essen sollen oder so. Chicken McNuggets. Tag ist rum. Scheißleben. 14 Leute ins Gefängnis gebracht. Hey, es macht einfach, dreht sich um, Alter, und das ist schon wieder alles, ne? Ich find's jetzt grad nicht lustig, weil ich merk jetzt grad, Alter, wie der Fuß richtig dicht macht. Boah. Es schaut nicht mehr lustig aus, Alter. Das ist echt nicht mehr lustig, ne. Ja, was willst du? Fahr halt her. Kaum steh ich auf deiner Seite, Alter, da fährst du einfach weiter. Ey, verpiss mich nicht gleich, aber echt ohne Scheiß, brech dir das Genick oder so. Was? Okay. Zum Absender zurück, Junge. The Control. Hier ist auch schon ein bisschen. Ah, der ist nicht so geschwollen wie der, ne? Hier geht anscheinend nicht mehr geschwollen. Aber jetzt fängt er da seiten an, oder? Oder täuscht es so? Nee, das täuscht nicht. Alter, das ist ja. Der fängt hier da seiten auch schon an. Nicht gut, nicht gut, nicht gut. Achtung. Alter, von Weitem schaut's immer aus wie eine Frau, Alter. Warum sind da überhaupt Männer drin? Das ist höchstwahrscheinlich der Entwickler, oder? Ja, auf dem anderen Fuß, wenn die Zeh ein bissel dicker ist auf den anderen. Alter, was ist denn hier, Alter? Purine, Alter, brutal. Ja klar, fahr du nur weiter, oder was? Ab ins Jail mit dir, da wären wir einfach weitergefahren. Alter, 15 XP, eigentlich hätte ich mehr bekommen. Ja, Frontreifen voll los. Ach so, das ist so. Oh, mir tun die Ohren schon weh von diesen Earplugs mit den Kabeln, Alter. Ja, kommt jetzt da noch jemand? Grad mal eine Stunde rum, weißt. Keine Sau kommt mehr. Ja, Alter, ich bin doch nicht rangefahren. Was, mein Leben? Für was ist die Frontschutz-Dingsbums da? Sind ganz gewiss keine Scheibenwischer. Oh, ich höre ein Opfer. Hä? Das machen die doch mit Absicht, oder? Ja, kommt jetzt. Ich versuch genau hinzuhören, aber sobald ich Ass Crimps. Kommt keiner mehr. Ja, ich würd sagen, ich hab die Schnauze voll. Bis zum nächsten Mal. Dankeschön zum Zuschauen. Mir beängstigt so ein bisschen jetzt hier irgendwie. Boah, das ist wieder richtig fettig. Mein eigener Hax. Oder hab ich so noch nicht gesehen? Macht das was aus, wenn ich dann so schlaf damit? Nee. Alter, das macht so Angst, Alter, wenn man das sieht, Alter, wie sich das da alles aufbläht und so. Was sammelt sich da? Gehirnmasse oder was? Ja, das schaut übel aus. Ja, ich bin raus. Ich spiele jetzt mal schnell ein anderes Spiel an. Ob mir das gefällt oder nicht, interessiert mich nicht. Und dann bin ich mal wieder weg. Bis morgen oder, ja, bis zum nächsten Leben. Tschüss euch. Gichtfuß sagt pfiat euch. Oh, das